Ureueng tuha jameun ban lahé. Agam, agam, ban saboh agam. Habéh lagèe yah jih. Lagèe teuputok kopi ngon yah jih. Geutunyok-tunyok laju. Talak-talak jih raya lagèe talak keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teuh rayeuk. Punyueng-punyueng lipéh lagèe boh geulugo teucang. Lagèe ôn punyueng yah jih. Bak idong bacut na hi kah keu kasôb. Saban ngon mak. Idong lagèe idong kah keumang lagèe boh jambèe idong. Gaki jih lagèe gaki yah, lagèe pisang gureng gaki teupheng. Eukeu lé nèk Syah rumoh-rumoh manyang ka geubuka guha, geubuka bapeuen biôn geuteumanoe. Geukheun bak ayah, "Mak eh, kacok sabon nyak keunoe." Sabon wangi na, na. Kacok talo, kacok beuneung, beuneung tapée. Beudôh mak eh, beuneung-beuneung geucok tapée-tapée geuba. Beutôi lé nèk Syah keupeue tapée beuneung mantong. Geucok geuikat bak taloe pusat. Meunan lahé nyan ilèe, geuikat nyan bèk teubiet darah sabé. Lheueh geuikat bak taloe pusat, geuikat ngon kong tadi. Geucok sabon geuteumanoe. Ai lheueh nyan teungoh geuteumanoe nyan, sira geukheun. Dan nyan ban geupreh ié ka jiklik, ka imong. Owa, owa, owa. Geudôk lé nèk Syah teungoh-teungoh. Sayang, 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 sayang. Sijuek, sijuek. Brum lé geupreh ié, brum lé, owa, owa. Geukheun lé nèk Syah, "Sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Hipang, hipang. Hipang, hipang, owa, owa." Geucukèh lé nèk Syah, "Ah, boh cidit, boh cidit." Ah, geuteumeung nyang putéh-putéh nyang taneuk miet lé geuh. Ni boh cidit. Teungoh geuboh sabon rupanya bak geuneuk crông ié lheueh bak jaroe, buk rhot yup moh. Watèe rhot yup moh, asèe ka ipreh. Meuteugom lé asèe. Iteugom lé asèe, meuiba plueng geugrôp-grôp nèk Syah i rumoh. "Mak eh, ka grôp laju aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh puléh ramé-ramé. Rupanya asèe nyan pih ikeubah bak binéh blang tadi. Rupanya ikab mantong hana ipajoh. Ka keuh ka gabuk ureueng geucok aneuk geuh laju peuplueng bak Polindes. Suntik rabies anti anjing gila. Igob aneuk gob ban lahé azan ideungoe, aneuk geuh nyan ban lahé asèe ka. Rupanya dudoe ka keuh lheueh cok ka gabuk ureueng, sehingga watèe rayeuk geubeudôh geujok bak peundidikan donya. Bak peundidikan akhirat hana geujok, u dayah meusigoe hana geujok, sehingga jeuet jih keu peumimpin. Watèe jeuet keu peumimpin akai brok that-that paléng muhut-muhut. Cit teuma na sekap kiban han paléng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. وفي حديث أخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neubri kepada geutanyoe bermacam-macam nikmat. Di antaranya nikmat nyang paleng rayeuk, sering para pendakwah atau ceramah-ceramah di masjid disampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk nyan nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi menurut ulôn tuan, na nikmat nyang di ateueh nyan. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, nyan nikmat iman nyan hana teumeung rasa aja. Nikmat Islam hana teumeung rasa. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe nikmat geubangkét Nabi Muhammad. Alèh nyan nikmat geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe pih luar biasa. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka malam nyoe geutanyoe neukalon nyang sama-sama hadir bak teumpat nyoe, walau ateueh jalan taduek nyoe, taduek lam angen, lalu pih untuk tadeungoe cerita Nabi Muhammad. Dan nikmat lom nyang paleng rayeuk cit, geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad, geupeulahé lé Allah lam pruet ureuëng Islam. Ban lahé geutanyoe u donya hana payah lé taseutôt Islam, geutanyoe cit ka Islam. Walau Islam tabé ikheun, Islam ikot ju, ban lahé ka Islam, bak hana tamucab dua kalimat syahadat Islam. Alèh nyan nikmat lom geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh lé Allah, nyang mayoritas umat Islam. Cuba tabayang malam nyoe tanyoe taduek di jalan ramé-ramé nyoe karena nikmat Islam lahé lam bumoe Aceh. Cuba tabayang nyoe lahé lam bumoe laén nyoe. Andai kata malam nyoe tanyoe lam bumoe Amerika. Nyoe lé peubuet Meulayu. Ha. Atau lahé tanyoe meusti tapeugah di Australia. Nyang mungkin kon malam nyoe taperingati ata 25 baroesa. Ha. Meunyoe meunan nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Alèh nyan baru nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat neubri lé Allah, nikmat rezeki, nikmat umu. Nikmat malam nyoe geubri lé Allah keuseumpatan dan keuseuhatan. Karena na nikmat dua boh nyan malam nyoe hadir nyoe bak teumpat nyan. Na sehat, na keuseumpatan. Maka na ureuëng malam nyoe sehat tapi hana keuseumpatan, hana geujak. Sehat-sehat tapi hana keuseumpatan. Na nyang na keuseumpatan malam nyoe tapi hana keuseuhatan, hana geujak. Keuseumpatan na, tapi sehat hana. Maka keuseumpatan dan keuseuhatan, maka geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang akhé zameun, la nabiyya ba'dah, khatimin nabiyyin, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe banmandum, Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat imum-imum syik masjid dan imum meunasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, dan yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Kepala Dinas Syariat Islam yang na di tengah-tengah geutanyoe, juga kepada seluruh unsur pemerintahan, juga kepada Bapak Dangki yang ka hadir beserta geutanyoe, meunan cit kepada seluruh ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, dan kepada seluruh unsur muspika dan unsur-unsur KPA, dan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah, malam nyoe sesuai dengan judul geutanyoe ipak dak meutuléh lôn kalon, na gamba-gamba lôn muboh nyan. Ha, dalam rangka tapeurayeuk Maulid Nabi. Maka geutanyoe, nyoe malam nyoe inti pembicaraan nyan sagai tapeugah, bèk tapeugah peue laén, laén di karamé that ureueng peugah. Adak Maulid Nabi nyoe sebenarnya tapeugah bacut sapat sagai malam nyoe ta-eu bak-bak hikmah. Sebenarnya Maulid nyoe keu nyoe baru tapeugah phon. Jika jameun keu jameun ka geupeugah khauri Maulud dan tiep malam ka tapeugah dakwah geuceurita lahé Nabi. Lahé Nabi nyoe meunyoe taceurita panyang that-that, meunyoe tapeusingkat, peusingkat that. Meusti taneuk peugah geuceurita beusingkat ceurita lahé Nabi singkat that. Nabi Muhammad lahé di nanggroe Meukah, ayah Abdullah, mak geuh Siti Aminah, nek gobnyan Abdul Muttalib, lahé di kota Meukah, kuburnya di kota Madinah. Ka abéh ceurita. Hai ka trok bak kubu pane lom ceurita. Tapi meunyoe tanyoe panyang, memang panyang that-that ceurita Nabi. Ubena Nabi ta-eu nyang paleng panyang ceurita, ceurita Nabi Muhammad. Sebab meunyoe taceurita lahé Nabi Muhammad, diawali dengan ceurita, meunyoe tapeugah ceurita bak nur phon. Nyoe cukup panyang ceurita nur. Jadi nur nyan sampai berpindah-pindah ke Nabi Adam, sampai trok bak Nabi Ibrahim, trok bak Abdul Muttalib, trok bak Abdullah, hingga lahé Nabi Muhammad. Alheuh nyan proses jahiliyah lam nyang taneuk peugah. Alheuh nyan lahé Nabi. Alheuh nyan na peujuangan Nabi. Nabi neujak geumbala kaméng, meukawen Nabi ngon Khadijah, peristiwa hijrah Nabi, Isra Mi'raj Nabi, alheuh nyan wafeuet Nabi. Nyoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah mandum ku panyang that-that. Maka hadirin yang berbahagia, bak malam nyoe geutanyoe sebenarnya di Aceh nyoe, uroe nyoe geutanyoe pesantren-pesantren rayeuk nyan cit ka taakui lé geutanyoe, malah ka diakui lé ureueng luwa pesantren nyoe. Meusti tapeugah geutanyoe di Lamno nyan lôn tuan rasa ubena ureueng Aceh, kecuali ureueng Aceh nyang lahé baroesa hana jeupat dayah Lamno. Nyan dayah Lamno ka diakui. Di tatanyong bak ureueng pat neubeuet baroekon di Lamno. Jadi di dayah Budi di Lamno, geupeugét khanduri maulud nyan mulai phon almarhum Abon jameun sampai Abbas jinoe mantong geupeugét khanduri maulud. Di Labuhan Haji pih mantong khanduri maulud, di Lam Ateuk mantong khanduri maulud, di Ulèe Titi, ban saboh nyan pesantren rayeuk, teumasok di Blang Bladeh, nyan bak dayah Tumin. Teumasok nyang pat na rakan lôn tuan, Teungku Wandi, Agus Wandi dari Teunom nyoe ho geujak, ka nyoe lam ujeuen geujak keunoe. Ya, beliau di Blang Bladeh baroekon. Nyan baru geuwoe keunoe Bladeh Blang. Bukan. Nyan kalon ubena dayah-dayah rayeuk nyan mandum geukhanduri maulud. Meunyoe meunan maulud nyan sebenarnya tidak perlu dipertanyakan lagi. Sebenarnya uroe nyoe hana payah tatanyong lé pat dasar maulud nyan, pat hadis, pat ayat. Nyan hana payah tatanyong lé. Sebenarnya meunyoe duek-duek tanyoe nyoe saban lagèe ureueng jak bak khanduri. Watèe tajak bak khanduri, bak ibeuet si leumo, ibeuet si kaméng, tugaih tanyoe pajoh ju. Bèk jak tanyong kiban cara tagun, na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh halia, na neuboh, keupeue tanyong nyan lom uroe nyoe. Tugaih tanyoe haba bah uet. Bèk jak tanyong lé cara tagun. Tapi ternyata uroe nyoe na ureueng Aceh sebahagian kecil mantong tanyong kiban cara tagun. Bak khanduri gob, tajak tatanyong gob kiban cara tagun, nyan hana selesai masalah. Ya, meunan. Bèk lé tajak tanyong hadis ayat nyang maulud, meunyoe meunurot lôn tuan, tugaih tanyoe uroe nyoe, geutanyoe geupeurintah lé Allah geuyue ikot ulama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ureueng nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Nyoe keuh manusia nyang geuakui lé Allah. Dan Nabi geupeugah, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe duek tingkat umat Muhammad. "Al ulama'u ummati," kheun Nabi, ulama umat lôn. Ulama umat lôn nyan saban ngon nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Jadi uroe nyoe meusi di Lamno. Nyan Abbas Asnawi taakui lé geutanyoe uroe nyoe sebagai ulama. Ka taakui ka. Meunyoe meunan tingkat gobnyan duek tingkat nabi nyan. Derajat gobnyan uroe nyoe duek derajat nabi Bani Israil. Soe peugah? Nyoe Nabi Muhammad peugah. Teuma gobnyan sagai nyang hanjeuet geuakui droe sebagai nabi. Meunyoe ka peugah droe nabi, nyan nyang ka hana beutôi. Tapi derajat gobnyan uroe nyoe harus taakui lé geutanyoe. Abu di Labuhan Haji nyan. Nah, meusi-meusi ureueng nyan, Abu Lamati, Abu Lé Titi, nyan derajat ureueng nyan sadub ngon nabi. Nabi Bani Israel. Nyoe nyang peugah nyoe Nabi Muhammad. Cuba teukalon lam hadis. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israel." Meunyoe meunan seutôt laju ureuëng nyan. Taseutôt laju ureuëng nyan. Nyan meunan. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geuduek lam dayah, ka lheueh geuseumike, ka lheueh geulop ubena kitab bahwa mulod geupeubuet uroe nyoe, geusie leumo di ubé-ubé dayah. Keupeue tajak dawa lom lé geutanyoe uroe nyoe? Meunyoe meunan mantong na ureuëng meudawa nyan lôn rasa nyan kon ureuëng cadang, si ureuëng pungo sagai. Meusti ngon lôn mantong, nyoe ngon lôn tu, meunyoe han seuleusai ngon lôn tu, tajak ulam noe lom tu kan. Nyoe malam nyoe meusti. Nyoe contoh lôn peugah. Meusti na ureuëng tanyong meunoe. Teungku, na ayat lam Al-Quran nyang jelas geupeurintah Maulid Nabi? Nyoe, andai kata na pertanyaan nyoe tu. Na ayat nyang jelas nyang geupeurintah geuyue Maulid Nabi? Lôn jaweueb, hana. Na hadis nyang jelas geupeurintah geuyue khanduri mulod? Hana. Meunyoe hana teungku, keupeue cit takhanduri mulod? Jinoe meunyoe ka nyang geutanyong bak lôn, teuntée lôn kan jeuet teumanyong cit. Lôn tanyong lé lôn. Na ayat nyang jelas geutham khanduri mulod? Cit teungku kheun saboh ayat nyang jelas geutham khanduri mulod. Na hadis saboh nyang jelas geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, meunoe mantong tacok keusimpulan. Meunyoe geupeurintah lam ayat hana, geupeurintah bak hadis hana, geutham bak ayat hana, bak hadis pih hana geutham, meunyoe meunan silakan anda kerja selama bermanfaat kepada akhirat. Jadi buet nyang hana geuyue lam ayat, hana geutham lam ayat, hana geuyue bak hadis, hana geutham bak hadis, silakan anda kerjakan, tapi asai beumanfaat u akhirat. Karena uroe nyoe, buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe uroe nyoe le that-that nyang hana geuyue lam ayat dan hana geutham lam ayat. Nyoe buet nyang tapeubuet. Aci neueu lôn peugah satu contoh nyang paleng toe. Ék u, na ék keulapa, hai ék u. Nyan ék u na geuyue lam ayat? Aci teungku mita saboh ayat peurintah geuyue ék u. Atau saboh hadis nyang geuyue ék u. Hana. Meunyoe meunan cit teungku mita saboh ayat nyang geutham ék u. Tamita hadis saboh hadis nyang geutham ék u. Hana. Meunyoe meunan bandua hana, silakan ék u selama bermanfaat kepada akhirat. Lôn tanyong, ureuëng ék u na manfaat u akhirat? Hana. Cit. Ureuëng ék u na manfaat u akhirat. Meusti tatanyong bak ureuëng ék u keupeue geu ék u. Ureuëng ék u keupeue geu ék u? Teuntée geupot boh u. Ka hana mungken geu ék u jak mita sinyal HP. Atau jak mita jaringan internet cuma u na. Hana. Meunyoe meunan ureuëng ék u geujak pot boh u. U boh u nyoe keupeue? Meusti geupot u muda saboh nyoe contoh. Nyang geupot u muda, tatanyong bak ureuëng pot nyoe keupeue? Keu teungku. Keupeue teungku nyang geujép ék u? Supaya ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyan na manfaat u akhirat? Manfaat, meunyoe meunan meubukok pahala ureuëng ék u. Oh, nyan teungku kareuna geupot keudroe. Lôn peugah peue laén. Sidroe ureuëng geupot u tuha, kon geujok u teungku. Geupot u tuha nyoe tujuan geutagun kuah. Jadi geutagun kuah nyoe keupeue? Ngat mangat geupajoh bu. Keupeue geupajoh bu? Ngat teuga badan. Keupeue ngat teuga badan nyan? Ngat ék geuseumayang. Meunyoe meunan ék u nyan hana salah. Manfaat u akhirat. Keucuali geu ék u memang geujak santai ujong bak u. Geu ék u geusantai, geujak éh-éh keudroe ujong bak u. Nyan dosa geu ék u. Geutanyong pakon dosa teungku gobnyan ék bak u, bak u droe geu ék keudroe geusantai-santai. Pakon dosa? Dosa gobnyan kareuna peuhabéh-peuhabéh watée. Menghabiskan waktu tidak bermanfaat. Jadi buet boh-boh watée han geubi lam agama. Allah geubeusumpah demi watée nyoe. Meunyoe demi watée lam Al-Quran, Allah le that meusumpah. Wadduha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malam. Yang jelas lom, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu rugi demi masa. Jadi demi masa nyan demi watée. Allah leubeh bah-bah watée, geutanyoe le that bah watée. Daripada geujak santai cong bak u, leubeh bermanfaat geukaba seumayang. Leubeh bermanfaat geujak duek bak majlis taklim. Ya, maka ék u santai dosa. Nyang payah peugah bak ureuëng ék u. Haji jak santai cong bak u. Nyan ni contoh. Meunyoe meunan geuyue ék u hana lam agama. Meunyoe meunan le that buet geutanyoe uroe nyoe nyang hana geuyue lam agama, tapi bermanfaat u akhirat, silakan. Ureuëng jak u laôt hana geuyue jak, itu hana u laôt. Dan hana geutam. Nyang meunan le buet-buet laén nyang bermanfaat u agama, meusti jak u blang. Tapi selama bermanfaat kepada agama, neupeubeuet iku bacut. Tajak u blang. Keupeue tujuan jak u blang nyan? Pula padé. Keupeue padé nyan? Ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Ngat tapajoh bu. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan silakan jak u blang. Nyang meunan cara. Alèh nyan meunoe lom nyang masalah maulud. Jinoe ureuëng geumeupake, ureuëng meudawa, ureuëng kon masalah kulét luwa sagai, masalah merek. Ureuëng meudawa masalah maulud, ban geudeungoe maulud, beungéh geuh keu maulud. Hana geupeue peue ata nyang jipeubuet lé ureuëng watée maulud nyan. Akhé neueu peue ata tapeugét maulud, lagée sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Maulud geubeudôh ureuëng inong geutagun bu. Geupeugét eungkôt, geutagun eungkôt, macam dum geucok geuba meuseujid. Nyan geuhnyan geukhanduri. Tatanyong teuk, khanduri na geuyue lam agama? Tabuka Al-Quran bak phon that, Al-Quran ka meurumpok nyan. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Geupeugah lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng meuiman, "Mimma razaqnahum." Sebahagian daripada rizki yang telah Kami berikan, kata Allah, yunfiqun, mereka nafakahkan. Ha, geuyue nafakah, geuyue seudeukah. Meunyoe meunan, ureuëng geupeuteubiet bu, geupeuteubiet eungkôt keu khanduri. Meunyoe meunan, itu perintah agama. Ka saboh. Yang kedua, watée khanduri maulud taundang aneuëk yatim. Taundang ureuëng gasien tabi bu. Bi bu aneuëk yatim, bi bu ureuëng gasien, na geuyue lam agama? Cuba taeu ayat. Ayat nyang sering tabaca lé geutanyoe kadang hana tateupeue makna. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Allah neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Na tatusoe pendusta agama? Tahukah kamu siapa pendusta agama, kata Allah? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng-ureuëng nyang tidak han geutem peureumeun keu aneuëk yatim. Nyoe basa nyoe Aceh. Han geutem pakoe keu aneuëk yatim. Adapun maulid, tabi bu aneuëk yatim. Apa salahnya? Dan pendusta agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang han geutem bi makanan keu ureuëng gasien, fakir miskin. Adapun maulid, tabi bu ureuëng gasien. Na salah na agama? Ha, ci deungoe lé bupah. Nanti meunyoe peureulée dawa, tam dawa ayue. Nyang peugah han jeuet khauri mulon tu, nyang jeuet khauri pun tam dawa tu. Aci taeu lom, peue lom nyang tapeulaku watée maulid. Taundang ureuëng pesantren, tayue meuseulaweuet. Geumeuseulaweuet inan ureuëng pesantren. Nyang lagée that nyoe neueu seulaweuet kan? Ya Nabi salamun alaik atau salatullah salamullah. Oh, taeu teuk seulaweuet na geuyue lam agama. Leubeh bak geuyue, pakon? Jangankan geutanyoe manusia, Allah yang menciptakan Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah, innallaha wa malaikatahu, Allah dan para malaikat, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," kheun Allah, "Hai ureuëng-ureuëng meuiman, sallu alaihi, berselawat olehmu kepadanya." Ya, ni geupeurintah lé Allah. Allah sendiri meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka alangkah meunyoe taneuk kheun tanyoe sesat that-that ureuëng nyang tham meuseulaweuet. Ha, brok that-that ju. Meunyoe meunan nyoe keuh nyang geupeulaku lé ureuëng watée khanduri maulid. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu ureuëng gasien, tameuseulaweuet keu Nabi, peue salah? Barô hareuem takhanduri maulud, taundang ureuëng, tajogét ramé-ramé. Tapeudeb musik beuraya-raya, tajogét, tamabok-mabok, nyan barô khanduri maulud, nyan kon tingkat bid'ah, hareuem. Nyan. Maka ulama-ulama geusimpulkan, khanduri maulud adalah sebuah bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Bid'ah yang paling gét di akhir zaman, itulah khanduri maulud. Jadi bid'ah nyan buet hana geupeubuet Nabi, tapi Nabi han beungéh itu. Malah meunyoe bahasa beliau, andai kata mantong na Nabi, mungkin Nabi akan merasa bangga. Nyan keuh boh nan bid'ah hasanah. Satu contoh, ini nyang hana masa Nabi. Nabi mulai watée geuhijrah dari Mekah sampai ke Madinah. Nabi neupiôh di Quba. Nabi neupeugét meuseujid. Nabi trok u Madinah. Nabi geupeugét meuseujid. Setiap ada kesempatan, Nabi sabe geupeugét meuseujid. Dan Nabi hantom pernah geupeugét meulasah. Geutanyoe di Aceh cukup le meulasah. Asai na ureuëng Aceh, jangankan di Aceh, u luwa geujak geupeugét meulasah. Di Jakarta, di Jawa Teungku, di Bekasi. Di Bekasi na pernah lôn tuan dakwah di Bekasi, Taman Iskandar Muda, nyan na meulasah ureuëng Aceh. Di Depok na meulasah ureuëng Aceh. Di Cikupa na meulasah ureuëng Aceh. Di Bogor na meulasah ureuëng Aceh. Di Batam na meulasah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh asai ka geujak u luwa, geupeugét meulasah meunyoe ka ramé. Meunyoe meunan peugét meulasah, hana geuyue lé agama. Hana geuyue lé Nabi. Di Arab hana meulasah. Nyan di Arab jeuet neujak mulai Mekah, Madinah, neuseutôt meulasah. Hana. Keujeuet bék na reuncana meunoe bah kuak meurantau u Arab, hom hana kutupat éh, ku éh bak meulasah. Hana meulasah di Arab. Meunyoe meunan peugét meulasah nyan bid'ah siat. Nabi Muhammad hana geupeugét pesantren. Hana pesantren, ci neujak u Arab neutanyong pat pesantren Nabi Muhammad. Hana. Hana. Sang-sang meunyoe tapike Teungku, nyang meutakheun keu Teungku, kan? Pak mesti meutuléh nan lôn. Teungku Haji Abdul Wahid. Teungku Haji Abdullah Hamzi, kan? Meutakheun haji nyang mantong pih salah. Meunyoe tapike. Lôn tanyong ilôn. Nabi Muhammad na tom geujak haji? Ha? Nabi Muhammad na geujak haji? Na tom neudeungoe ureuëng kheun meunoe, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah? Hana. Hana. Geutanyoe sampai malam nyoe hantom takheun haji keu Nabi Muhammad. Dak meudeh meunan hadis, soe nyang hana kheun haji keu lôn, ka tamong neuraka. Han. Maka hadirin yang berbahagia, le that buet nyang tapeubuet lé geutanyoe, hana lam hadis, hana lam ayat, tapi meunyoe manfaat u akhirat, silakan. Lôn tanyong, ureuëng peugét jalan na manfaat u akhirat? Na. Pakon? Ngon gét jalan mudah bak tajak bak beuet. Ngon gét jalan mudah tasilaturahmi. Ngon gét jalan nyoe mudah tajak u meuseujid. Meunyoe meunan peugét jalan nyoe hana salah lam agama. Jadi, neuuju buet nyang manfaat agama, asai manfaat u akhirat, nyan hana salah. Geutanyong lé ureuëng, Na buet teungku nyang hana manfaat u akhirat? Na. Toh teungku buet nyang hana manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Na. Hana. Meu'en bola hana manfaat u akhirat. Nyang keujeuet neueu bak meu'en bola ipeugét Piala Dunia. Keu hana paléh piala akhirat jih? Hana. Memang ka lheueh lôn eu dari segi, segala segi, hana manfaat u akhirat. Geuseuôt lé sidroe ureueng, geuseuôt lé aneuk muda, "Teungku, olahraga untuk kesehatan." Kesehatan tidak mesti main bola. Nyoe ureueng duek yub seueng nyoe mandum sehat-sehat, nyang cit nyang na main bola. Hana. Olahraga ngon iteubiet reuôh, Teungku, iteubiet reuôh hana mesti main bola. Na jalan laén. Neupeudeb apui beuleu bacut neuduek ateueh apui. Hai meuseue jih bèk neuduek ateueh apui langsong. Tasalée droe teuk keunan, lagèe basa Aceh jameun geuduek peugöt panteue trieng, geupeuduek apui yub, taduek, iteubiet reuôh meucrok-crok. Ahli nyan taceumangkôi, iteubiet reuôh. Itanyoe olahraga i rumoh jeuet. Tanyoe nyang agam-agam na peurumoh teuteumbon bacut, tabeuet-beuet peurumoh keudroe teuh. Iteubiet cit reuôh. Tingku-tingku hana buet. Pasoe lé jakrong tingku peurumoh jak-jak, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Ahli nyan cit lôn peugah. Lam olahraga hana ibadat. Tapi dalam ibadat cukup le olahraga. Dalam ibadat cukup le olahraga. Meusti tajak u haji, cit neutanyong bak Pak Abdullah, bak Bapak Kepala Dinas, nyoe dalam peugah. Meusti tajak u haji, nyan olahraga mandum deh. Tajak watèe puncak haji nyan lah kadang-kadang dari hotel trok 3 kilo, 5 kilo ngon tapak payah tajak. Tajak Masjidil Haram. Nyan kadang leuhô payah tajak ngon tapak, asa payah tajak ngon tapak, mula uroe tarek jiteubiet reuôh meucrok-crok. Ahli nyan tawaf. Nyan tawaf teungku kan mangat mata tawaf nyang mata eu nyoe. Kadang-kadang keunan lagèe nyoe teumeubeuet, nyan tawaf neudong beupah, beuneuplueng bacut, nyan tapeugah inoe, tapi watèe tajak keudeh, ha, teuh. Sebab watèe trok keudeh hana payah taplueng, hana payah tajak, iba lé awak nyan tu. Awak Nigeria, nyan awak Nigeria nyan, awak negro nyan. Itanyoe ureueng Aceh lam geuti awak nyan. Teuntadang nyan lam geuti, nyang payah ta-eu keudeh lam geuti awak nyan. Ubé-bé raya awak nyan, itulak jurr ka ateueh itanyoe, jijak nyan ju. Man meunyoe geutanyoe muphom tajaga sagai bèk sampai menghadap Ka'bah keudeh. Tapuwi Ka'bah tadi kan. Nyan tujoh goe tatawaf nyan uroe cukôp seuuem dubnan jai manusia lagèe ié raya teungku. Nyan kipah nyan ubé-bé raya ipeudua, ié reuôh meucrok-crok itu. Olahraga. Ureueng sa'i lam masjid, lam Masjidil Haram sa'i antara Safa dan Marwah, nyan na plueng nyan. Di antara lampu hijau tu, na ibuet lampu hijau nyang plueng. Arti ada olahraga, taék bukét keudeh, plueng. Na olahraga, dalam ibadat na olahraga. Geuseuôt lé sidroe ureueng kamoe hana meujak u haji teungku, i rumoh taseumayang, iteubiet reuôh. Ilôn hana iteubiet reuôh teungku, lam kipah angén dong. Neutôp pintoe kama, neupeulon kipah angén, neuseumayang. Hana iteubiet reuôh teungku, sigoe neuseumayang. Meutameu'en bola pih meunyoe sigoe tajak tadong tum tasipak, hai teubiet jroh. Ureueng meu'en bola, saboh peurtandingan padum jeuem? Ureueng meu'en bola padum jeuem? Ah, meusti tapeugah sijeuem atawa 2 jeuem geumeu'en bola. 2 jeuem iteubiet reuôh. Aci seumayang 2 jeuem, nyoe iteubiet reuôh. Aci dia tamita phui tapi. Neuseumayang laju 2 jeuem. Peue seumayang nyoe neukaba seumayang. 2 jeuem di uroe cit nyoe, nyoe reuôh geunte-geunte teubiet. Nyan, meunyoe meunan bak ibadat na olahraga, tapi bak olahraga hana ibadat. Malah uroe nyoe teungku meunyoe ta-eu olahraga uroe nyoe maksiet mandum-mandum. Uroe nyoe lomba lari meusi uroe nyoe, lam pikir, jalan santai, nyang meusapat agam inong. Agam inong hinan meusapat pakai siluweue mandum di inong-inong ka pakai siluweue plueng ramé-ramé. Maksiet. Di ureueng inong ka sôk bajèe-bajèe oblong, kadang bajèe-bajèe pas, meubungkôh badan, maksiet. Meu'en badminton, uroe nyoe meu'en badminton, nyoe ka jula bacut, bayeue-bayeue bola. Meutaroh, bayeue-bayeue ie, meutaroh, maksiet. Meu'en bola sipak, ureueng meu'en bola sipak pakai luweue puntông. Ureueng meu'en bola sipak luweue puntông pakai. Na taneuk ureueng meu'en bola sipak pakai ija krông. Maksiet. Buka aurat, dosa rayeuk kon dosa ubeut. Meunyoe meunan olahraga uroe nyoe mandum maksiet. Nyang keujeuet ho, kiban cara? Tapinah, keudeh tatôb bèk na lé olahraga, na cara apa? Jadi dana-dana nyang uroe nyoe ineuk plè lé peumeurintah keu olahraga, bèk lé taplè keunan, taplè u pesantren. Jadi tapeuhana olahraga. Keupeue olahraga nyan nyoe untuk maksiet? Meunyoe untuk kesehatan tidak mesti lagèe nyan. Beungoh tanyoe, beungoh lheueh seumayang suboh. Pakat sabe-sabe tuha teungku imum ikeue, makmum likot plueng jeuet 2 kilo. Hantaeu rubah lé teungku imum, cok lé, angkot lé, kita ka rubah bak geusi lom. Kenapa? Olahraga lari pagi. Bèk meusapat taplueng, ureueng agam geuplueng keudeh mandum dari inoe trok u Geurutèe geuplueng. Ureueng inong dari inoe trok ujong Muloh keudeh geuplueng. Lewat Lamno keudeh kan? Tayue plueng ju. Ha, tayue plueng ju meunan. Bèk sapat-sapat taplueng atau keudeh u Teunom, ureueng inong u Teunom, ureueng agam keudeh u Geurutèe keudeh. Ha, lagèe Nabi Adam ngon Siti Hawa jameun meulilin, di dong ateueh Geurutèe, "Hei ureueng inong, ureueng inong." Ha, enteuk meunyoe Nabi Adam meurumpok bak padang Arafah, dia mungkin meurumpok keudeh lam padang macam tu. Bukan, peubuet ka keunan cerita. Ya kan? Meunyoe meunan, sineuk, beumanfaat u akhirat. Nyoe malam nyoe, taduek nyoe, nyoe taduek nyoe, nyoe ibadah. Pakon manfaat u akhirat? Bunoe geusampaikan lé Pak Geuchik, tanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan hadis, nyan ata kheun ulama sebenarnya lam kitab. Sidroe ulama bernama Sarasukti. Sarasukti nan gobnyan. Geukheun lé gobnyan, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até, man qasada maudhi'an, dikasat lam até kepada satu tempat, nyang bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, dibacakan cerita Nabi. Artinya na ureueng peugah cerita Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah, maka ureueng nyan ka geukasat bak keubon syeuruga. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe, nyoe ka tajak bak keubon syeuruga. Pakon? Aci neueu lôn peugah, nyoe keu ilat, bahasa ureueng beuet ilat, penyebab. Pakon watèe tajak nyan geutanyoe bah tajak bak saboh teumpat nyang ka trok bak keubon syeuruga? Karena watèe tajak i rumoh nyan taniet lam até kujak bak dakwah. Peubuet tajak bak dakwah untuk taniet deungoe cerita Nabi. Meunyoe tadeungoe cerita Nabi, sama dengan cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, Nabi geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn, kheun Nabi, maka nalah lôn beuseurta ureueng nyan dalam nyan. Berarti tanyoe tajak nyoe karena cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, kheun Nabi, ureueng nyang cinta keu lôn, nyan lôn singoh lam syeuruga. Maka geutanyoe nyang hana mampu, uroe nyoe hana kaya, nyang lagèe nyoe pat nyang na dakwah mulod tajak. Tapi meunyoe kaya, ya nyang na na péng. Tabuktikan lom cinta geutanyoe beuleubeh cinta, tabeudôh tajak bak Nabi. Pat Nabi? Di peubuet Madiun. Di Madinah, Nabi Muhammad di Madinah geupreh geutanyoe. Beliau di dalam masjid di Madinah mantong geupreh geutanyoe. Geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang jak saweue lôn, meunyoe basa Aceh, "Man zarani ba'da mauti," jak saweue lôn, jak ziarah lôn, óh lheueh maté lôn, kheun Nabi. "Faka'annama zarani fi hayati." Maka seolah-olah dia telah menziarah diriku, telah mengunjungiku semasa hidupku, kheun Nabi. "Man zarani," soe mantong nyang ka ziarah lôn, jak saweue lôn, "faqad lahu wajabat syafaati," maka sungguh wajiblah syafaatku kepadanya. Nyan rupanya, Teungku. Jadi uroe nyoe, meunyoe bahasa Aceh, Teungku, taputang Nabi. Nan tu'oh taputang Nabi. Meunyoe geutanyoe singoh di uroe kiamat, tajak seutôt Nabi Muhammad, Teungku, lôn tuan rasa payah that-that meurumpok. Meunyoe tajak seutôt Nabi Muhammad, sebab ka lheueh tadeungoe cerita, dari sidroe nabi keu sidroe nabi, trok meuploh ribée thon payah taseutôt. Meurumpok Nabi Adam, nyang ka meuploh ribée thon taseutôt, meurumpok Nabi Adam, takheun bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, neutulông lôn, neubantu kamoe." Geujaweueb Nabi Adam, "Alah, hai aneuk meutuwah, cucoe eu, hanjeuet lôn bantu uroe nyoe. Ilôn pih meukarat cit, ilôn na masalah droe keu masalah pajoh boh khuldi jameun. Nyoe pih gohlom seuleusai. Bak uroe nyoe nafsi-nafsi, tajak aju, jak bak nabi-nabi laén jak seutôt." Beudôh jak lé bak nabi laén, meuploh thon nabi laén ka geuseutôt, geuseutôt lé, nyan cukôp hék taseutôt Nabi Muhammad. Contoh nyang paleng toe, geutanyoe uroe nyan keuna tsunami kan? Hai keuna tsunami nyoe. Watée lheueh keunong tsunami, tanyoe ka taplueng taék ateueh bukét. Watée ka habéh itreun tsunami mandum, Teungku, tajak seutôt manyét. Nyoe ka teuingat mantong, tajak seutôt manyét mak teuh. Sidroe manyét mak geutanyoe, Teungku, kadang-kadang sampoe inoe hat na nyang han tateumeung manyét. Nyoe ék tingkat hinoe mantong, han tateumeung manyét sampoe uroe nyoe bak tajak seutôt. Coba Teungku bayangkan di akhirat tajak seutôt Nabi Muhammad. Nyan manusia ubé na i donya meusapat idéh, ék meurumpok Nabi Muhammad. Soe nyang meurumpok ngon Nabi Muhammad? Nyan keuh ureuëng nyang geusayang Nabi Muhammad. Dan nyang sayang keu Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyoe taputang Nabi Muhammad. Kiban cara taputang, bék geutanyoe tajak seutôt gobnyan, adak jeuet Nabi beujak seutôt geutanyoe kiban cara. Nabi beujak seutôt geutanyoe. Andai kata hana geuteumeung lam padang mahsyar, beumeurumpok geutanyoe, andai kata lam nuraka geutanyoe, beu lam nuraka beugeuteumeung Nabi singoh. Nyan keuh uroe nyoe tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi Muhammad, Nabi geupeugah, "Wajéb syafaat lôn, wajéb peurtolongan lôn," nyan jak seutôt di Nabi singoh. Nyang keujeuet bapak-bapak nyang ka na péng, nyan neujak bak haji. Leubeh-leubeh bapak-bapak uroe nyoe nyang na di peumeurintahan, nyoe lakée meu'ah. Kon lôn jak hina droeneuh, lôn jak peugah, lôn jak kheun keu droeneuh. Droe-droeneuh nyang ka neukeureuja bak kantô uroe nyoe, aci neu-eu Honda ka ibi lé peumeurintah. Neujak rumoh sakét gratis, walaupun ubat kureueng-kureueng göt ibi. Tajok aneuk bak sikula uroe nyoe tingkat SD gratis. Itanyoe di Aceh uroe nyoe mudah bak tamita péng. Neubeudôh neujak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, uroe nyoe meunyoe tajak u Tanoh Suci, tajak haji Teungku, si uroe nyoe tapasoe payah tapreh 15 thon. Atau na nyang payah geupreh 17 thon." Bék neujak haji lé, kadang nyoe payah that bak beu-o nyoe, bak hak trép that bak neupreh. Neupeugah meunoe, meunyoe 15 thon kadang maté nyoe hana meunjak Teungku. Neujak umrah. Umrah ka hana trép. Thon nyoe neujok neudaftar, thon nyoe lewat. Pokok jih ka trok keudeh. Umrah uroe nyoe kan na nyang 25 juta. 25 juta jak keudeh. Tapeugah aju cara Teungku beutrok keudeh. Meusti hana péng, ci neu-eu hana péng. Meunyoe hana péng, uroe nyoe le sulet nyoe kon hana, sulet kriet sagai. Honda i rumoh trok lhée boh. Honda. Nyang kadang-kadang meunyoe nyang peugawée Honda, kita ibi Honda dinas tu. Honda lhée boh i rumoh. Honda uroe nyoe, Honda aneuk miet muda nyang rayeuk nyan, padum yum saboh. Trok 35 juta. Peubloe ju Honda nyang saboh. Peubloe ju. Neupeubloe ju Honda nyan, neubeurangkat u Tanoh Suci. Trok keudeh, Neudong dikeue Ka'bah, neuklik beuraya. Na muphom neuklik inoe? Neumo, bahasa ureuëng Pidie. Neumo beuraya, neuklik, neudong dikeue Ka'bah, neutunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Neumeupép-pép. Malée ku teungku, ngon soe malée? Awak Arab hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Nigeria hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Inggris hana jiteupeue bahasa Aceh. Ka pép-pép di keudroe. Kadang taklik beuraya ju. Lôn teungku hai tem taklik. Bék taingat keu desya payah taklik, taingat keu honda. Taingat keu honda ka lheueh tapeubloe, ék tabloe lom. Nyang keu taklik, hana peue taklik ju. Taklik beuraya, tatunyok-tunyok teuka Ka'bah. Ya Allah. Nyoe peugah bak droe, ya Allah, lôn jiôh jak keunoe. Icalang peue. Jiôh, ya Allah, kujak keunoe bak rumoh droe, ya Allah. Kareuna droe neuyue jak keunoe, ya Allah. Nyoe rumoh droe, ya Allah. Geupeurintah lé Nabi droe neuyue jak keunoe, lôn jak keunoe, ya Allah. Ya Allah, lôn peugah bak droe, ya Allah, ana abdun dhaifun anta rabbi qawiyun. Lôn laéh, ya Allah. Lôn leumoh, ya Allah, Droeneuh teuga, ya Allah. Ana faqirun anta ghaniyun. Lôn gasien, Droeneuh kaya, ya Allah. Ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya kheun, doa, ya Allah. Ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya na geupreh laén, ya Allah. Proposal kuba. Nyoe proposal nyoe beucayée, ya Allah. Proposal kukirém keu peumeurintah, uroe nyoe kukirém 2017 hana cayée lom. Ya Allah, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tameungadu, hana peue-peue. Ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, teungku honda ka kubloe. Neubayeue, ya Allah, honda lôn. Bék neupeumalée-malée lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, neubayeue, neubayeue. Tapi, ya Allah, lôn han kutueng lé honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz. Honda Jazz moto. Tapeubloe honda dua boh ban, tayue bayeue bak Tuhan peuet boh ban. Geubayeue Tuhan. Allah kaya. Geubayeue. Ha. Tanoh hareuem nyan han jimeu'en-meu'en. Tanoh hareuem han jimeu'en-meu'en. Jangankan ta-ucap ngon babah, taniet lam até trok. Hana patéh teuh nyang bak ureuëng jak kali jak haji nyoe ta lôn peugah. Nyang ta-ucap lam até trok. Ladôm na ureuëng geujak haji ban geu-eu ngon geubum reubah, héh geukhém. Geukhém teuingat lam até nyan reubah, nyang ban geujak reubah juga nyan lom. Nyoe cukup le keujadian. Lôn, nyoe ka lôn peugah, nyoe nyang lôn peugah keujadian ateueh lôn. Lôn ka padub uroe di kota Meukah. Bak saboh watée lôn pakat mi aneuëk miet, lôn pakat mi aneuëk miet, lôn ék u ateueh. Kareuna bak teumpat ateueh Masjidil Haram nyan meutingkat-tingkat. Lôn ék u ateueh sigoe lôn jak laju, rupanya teungku ngon Ka'bah, Ka'bah ideh, jiôh di Ka'bah. Nyoe lôn dari ateueh. Lôn duek teuk lôn neujak keudeh han trok lé. Kareuna ureuëng nyang keu lagée nyan geuduek. Ha, lagée ureuëng duek, lagée ureuëng duek likot nyan, nyang keu lagée nyan ureuëng di ideh lam masjid. Untuk tajak mantong payah. Nyan awak-awak ideh teungku watée jak, watée ineuk jak nyan. Ilingkeue nyoe. Rot ulée tanyoe jilingkeue. Imat bak ulée tanyoe meunyoe payah lingkeue, imat bak ulée lingkeue ju lah. Hana ilakée meu'ah tu. Sabab meunyoe ilakée meu'ah, nyan habéh-habéh teungku, meulapan uroe habéh. Meu'ah, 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 hai geuh. Maka hana ilakée meu'ah deh. Jadi lôn kui likot. Lôn kalon ateueh Ka'bah. Sabab ibadat meunyoe ka trok keudeh, tapandang Ka'bah nyan mantong ibadat. Allah Taala setiap watée geupeutrön rahmat ateueh Ka'bah nyan 120 boh rahmat. Setiap watée. 120 boh rahmat. 40 boh rahmat geubi lé Allah, 60 boh rahmat geubi lé Allah keu ureuëng nyang tawaf di keliling Ka'bah. Nyan 60 boh rahmat. 40 boh rahmat geubi keu ureuëng nyang seumbahyang di sampéng Ka'bah. Berarti kan ka 100, 60 ngon 40 ka 100. 20 boh rahmat geubi lé Allah keu ureuëng nyang nonton Ka'bah. Nyan na keupeue nyan? Geutawaf hana, geuseumbahyang hana, geuduek geunonton Ka'bah. Rupanya nonton Ka'bah meurumpok pahala. Nyan, nyang meunyoe ka trok keudeh. Maka lôn kareuna lheueh lôn seumayang-seumayang, lôn duek teungku lôn eu di ateueh Ka'bah. Lôn duek lôn kalon ateueh Ka'bah teuharu teuh. Rupanya teuingat lôn lam até, teuingat lôn adak meuna Quran saboh. Sebab hana Quran, i watèe bah, i watèe ka hana Quran, imiyueb keudeh Quran ito ngon Ka'bah deh ipeuduek bak rak. Rupanya teungoh lôn duek-duek nyan teuingat adak meuna Quran saboh. Tabaca-baca Quran droe, nyan teuingat lam até. Rupanya meunan lôn teuingat nyan geubeudôh sidroe ureuëng, ureuëng aléh ureuëng Turki. Raya ureuëng. Pakèk bajèe, bajèe jubah panyang, imat Quran saboh, ubé raya Quran. Ureuëng Turki nyoe ijak. Ilingkeue gob. Watèe ilingkeue, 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 cukôp jai ureuëng lagèe nyan ilingkeue, ubinèh lôn ijak. Watèe trok ubinèh lôn icok Quran ijok keu lôn. Lôn kalon watèe jih lôn cok Quran, alhamdulillah, lôn peugah, jazakumullah. Syukran, syukran, lôn kheun terima kasih, terima kasih, beudôh jak ajoe awak Turki nyan. Hana lôn eu lé u likot lé ho ijak. Teungoh lôn buka Quran geukheun lé mi aneuk miet lôn. Neubi keu lôn beudôh Quran, geucok nyan ka hana lom Quran lôn. Teuingat lam até lôn, spontan teuingat lôn, adak meuna saboh teuk. Rupanya na lom ureuëng Arab sidroe teuk, ureuëng tuha bacut ubit ureuëng jih. Geumat Quran ubit bacut. Lôn kalon ureuëng tuha nyan geujak lam kawan ramé. Watèe geujak ureuëng tuha nyan lam kawan ramé, teuingat lam até lôn, meunyoe geujak ureuëng tuha nyan keunoe, lôn lakèe Quran bak jaroe geuh nyan. Lôn duek lôn seumiké teuk kiban cara lakèe. Lôn duek lôn pike tasaddaquni takheun. Tasaddaquni, neumeuseudeukah keu lôn meunyoe gata nyoe. Neumeuseudeukah keu lôn, tasaddaquni Quran, neumeuseudeukah keu lôn Quran. Neuk kheun meunan teuingat lôn. Rupanya ureuëng nyan trok lom bak binéh lôn. Watèe trok bak binéh lôn, lôn neuk lakèe, han lôn jeuet lakèe. Malèe lôn. Lewat di sampéng lôn, watèe lewat di sampéng lôn, lôn eu watèe meunan. Watèe lôn eu watèe nyan meunan, geu-eu teuh lôn geucok Quran geujok. Dua boh Quran ureuëng jok keu lôn lam Masjidil Haram. Nyoe kareuna Allah lôn peugah. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Lôn cok ateueh Quran nyan lôn beuet, abéh lôn beuet-beuet watèe lôn meubeurangkat lôn keubah lom lam Masjidil Haram. Jadi watèe ka lôn woe barô teuingat lôn. Barô teuingat lôn nyan ban Masjidil Haram, taniet mantong trok. Keupeue kuniet Quran mantong dak meukuning ka kapai teubang, mungken nyan nyan ibi lé gob. Nyan keuh watèe ka trok keunoe barô teuingat lagèe nyan. Meunyoe ka trok keunoe hai patéh lé. Di Arab taniet trok, di Aceh teulakèe hai bi. Ha, beda, beda. Aci teuh nyang bak ureuëng jak haji nyoe lôn peugah. Watèe tabeurangkat dari Meukah menuju ke Madinah, beurangkat moto sekitar sijeuem ijak moto, enteuk ipiôh. Ipiôh semacam gudang, lagèe na semacam lagèe teumpat, lagèe galon. Ipiôh nyan bak gudang nyan, sab idong siat nyan, ibuka pintoe moto, iék aneuk miet muda-muda, lôn kalon iék aneuk miet muda teungku, meudua, ipeuék makanan lam kotak. Ipeuék makanan lam kotak, ipeuék ju lam moto. Lam moto ka idong, iék ju ipeuék kotak. Watèe ka trok u dalam, icok ibagi kotak nyan. Ibagi, ikheun. Wahid halal, wahid halal, wahid halal. Ilôn lôn pike wahid halal, berarti Bang Maeh jicok. Rupanya kon. Bahasa Arab, wahid satu. Wahid halal, artinya saboh jicok, han jicok dua boh. Ngat rata mandum. Nyang ibagi wahid halal, saboh, saboh, saboh. Kabeh, meunyoe kabeh nyang khalas, khalas, khalas nyan kabeh, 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 khalas kata ureueng nyang baru ikheun. Nyan gratis. Untuk beurangkat lom atau beurangkat lom. Watèe beurangkat lom, dah basa tanyoe dari inoe trok u Teunom tadi. Watèe ka trok u Teunom, nyan teuk na lom lagèe nyan lom. Jadi dalam perjalanan nyan na meupadum boh teumpat ipeuék gratis, gratis, gratis nyan bak Arab. Ilôn nyang keunyan lôn seumiké pajan Aceh beulagèe nyan. Tetapi yoh, diék lé bagi lé makanan gratis, gratis. Rupanya teuh tajak ngon moto sewa dari Aceh, ya lagèe nyan rupanya. Iék cit ureueng tu, meusti ban trok dari deh, dari Panton Lebu, ban trok Panton Lebu, nyang kata ureueng, "Saleh, saleh, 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 saleh." Kita saleh, tapi bayeue. Nyan nyang hai dah pergi. Trok u Lhokseumawe, aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang, bayeue cit. Ban trok Bireuen, krepek, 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 bayeue cit. Idong meureudu adèe ka nah, adèe ka nah, bayeue cit. Di Aceh, ho-ho nyang tajak bayeue, di Arab, ho-ho nyang tajak gratis. Nyang keujeuet lôn sampai lôn peugah bak awak nyan. Hai, aci ka tanyong, ka tanyong inoe Arab, padum tanoh seuranté tawoe keunoe keudeh. Hai, tadua lé Aceh. Dah. Di Aceh uroe nyoe na nyang tapiôh bak meuseujid, ya, tong iak bayeue cit. Bukai lé. Ho ka cerita nyoe lé. Maka lôn peugah bunoe tajak, tajak u Meukah. Alheuh nyan tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad u Madinah. Lôn bu, watèe trok Masjid Madinah, nyoe sang-sang kon ka lôn jak cerita pribadi lôn kan. Tapi kon lôn keumeung peugah nyoe ngat, mudah-mudahan ngat terinspirasi kepada geutanyoe mandum. Watèe lôn tuan tamong lam meuseujid nyang bak ulèe Masjid Madinah, hinan keu kubu Nabi. Sehingga meusak-sak that inan, meusak-sak that, payah that-that. Nyan teungku lheueh tabeuet gaki siblaih pluek taculok keudeh, kadang-kadang gaki wie nyang taculok lé ka keupeh tapéng kadang. Nyan dum rapat. Rapat that. Enteuk meunyoe jeuet taculok gaki siteungoh jeuem pula tabeuet jaroe wie, gaki wie tadong lom. Sehingga meujeuem-jeuem hinan barô trok ukeue. Watèe trok ukeue nyan, lôn pernah dilikot oleh ureueng Turki cit teungku, ureueng raya panyang. Lôn kalon saboh kaligrafi meutuléh lam Masjid Madinah dikeue. Meutuléh sinan, lôn baca lé lôn karena tulisan kaligrafi nyan ka payah bacut, meucut-cut bak tulisan. Lôn baca lé lôn, "Mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Jadi rayeuk lôn baca, "Mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Iseuôt lé ureueng Turki nyan, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Artinya lôn boh cuma nanggroe, "Mim baiti," di antara rumahku, kata Rasul. "Wa mim mimbari," dan di antara mimbarku. Jadi lam masjid nyan na mimbar. Ha, lagèe mimbar nyan rumoh Nabi. "Mim baiti wa mim mimbari," di antara rumahku dan mimbarku, "raudhah min riyadil jannah," itulah kebun syurga. Nyan meutuléh inan. Lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi lôn tanyong. Ijaweueb, "Huna." Itunyok keudeh. Lôn tanyong bak jih, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am, na'am," seuôt. "Nyoe, nyoe, nyoe." Sehingga lôn jak plueng, lôn teumeung dong bak binéh mimbar Nabi nan lôn tuan seumayang. Nyan keuh nyang peureulèe lôn keumeung peugah, keubon syeuruga dua boh. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet. Nyoe payah peugah bak ureueng. Itanyoe tapeugah beureukan watèe ka lheueh lam kubu. "Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah." Oh Tuhan, neupeugöt kubu ureueng nyan beujeuet keu keubon syeuruga. Keubon syeuruga rupanya na di akhirat dan na di donya. Pat keubon syeuruga di donya, itulah di kubur na, di Madi. Na peureulèe tamong keubon syeuruga asli, tamonglah keubon syeuruga donya ilèe. Nyan, meunyoe i donya ka tateumeung bloh bak keubon syeuruga nyan, insya Allah geutanyoe akan tateumeung tamong lam keubon syeuruga nyang asli di akhi. Ya, neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan bapak-bapak nyang na péng, nyan hana peue seumiké lé, Pak. Tsunami ka tolong. Ulang tahun sabe tapeugah, nyan biasa meunyoe ka ulang tahun, jiulang lé nyan. Lôn kalon nyan, nyan na tsunami lom ukeue na nyan. Ci neueu watée tajak uroe Minggu di Lhoknga, binéh panté, agam inong ka mulai meusapat-sapat keulayi. Insya Allah proposal ka itiek lewat nyan. Neupreh cayée lom. Lam Geurutée, ta-eu uroe-uroe Minggu, ya lam Geurutée lôn kalon bak keudè inong agam inan, masya Allah, ka selfie-selfie macam nyan. Nyang proposal, proposal ka itiek lewat nyan, preh lom. Nyan, makanya hana peue tapreh lé bak, asai na péng, nyang lagée lôn peugah bunoe, tingkat tapeubloe honda-honda ju, hana peue peubloe ju. Nah, jak ju keudeh, insya Allah, Allah akan geubayeue, geubayeue. Lôn tuan, lôn lakée bak Allah. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien ya Allah, neupeukaya lôn ya Allah, lôn meunyoe gasien ya Allah, kan seb kurasa. Lôn han ék kugasien sabe, neubi beukaya ya Allah, beukaya lôn ya Allah, beukaya, beuék lôn ba lom aneuk-aneuk peurumoh lôn, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang, beuék lôn ba gurée-gurée lôn ya Allah, keunoe bak teumpat droeneuh ya Allah." Lôn klik, lôn meungadu bak Allah, rupanya geubayeue lé Allah. Sehingga geubayeue lé Allah, meunan lôn woe Tanoh Suci, barakan motosikal lôn tuan dong, uroe nyoe lôn bloe moto barô saboh. Moto barô, aneuk batée nyan limpak bak hotel nyang lôn kuba nyan. Nyoe, nyang plat putéh nyan, mantong BL ka lheueh teubiet. Lôn bloe ka trép bacut, ma BL hana teubiet, ka keu plat mirah sabe lôn. Nyan ka lheueh. Nyoe, geubi lé Allah, hana meunan ju trok raseuki, rupanya jih, ideh ka meungadu. Nyan keuh, soe na peureulée kaya? Nyang peureulée gasien duek jinoe. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda nyang peureulée kaya, peubloe honda nyan, jak keudeh lakée honda jih bak Allah. Insya Allah, insya Allah. Asai ka tawoe ideh kaya geubi lé Allah. Aci neutanyong ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh jak haji uroe nyoe, teungoh ideh na susah, hana. Meutamah kaya geubi lé Allah. Nyang barakan kadang meurumoh ék geumita, uroe nyoe ka geuduek rumoh ubé-ubé raya, ék toko-toko geubloe, meuwak woe Tanoh Suci. Nyang keujeuet soe peureulée kaya jak Tanoh Suci. Nah, nyoe peusan lôn ilée keupada bapak-bapak nyang na di unsur peumeurintahan. Nah, nyoe cit droeneuh cit ka kaya, Pak, nyoe ka keunong. Gaji ka na, nyoe hana tem jak jih nyan, nyoe keulewatan banget, kelewatan. Hana ti nyang hana peue pajoh, kan? Ha, nyan laén ceurita. Ironomi nyang hana jak keudeh, nyang hana-hana péng, na cara bak lôn. Na cara bék lakée péng. Meunyoe péng hana. Na reuncana jak keudeh. Ah, ci deungoe nyang reuncana jak Tanoh Suci. Hai. Meunyoe droeneuh na reuncana jak Tanoh Suci, doa nyang paleng gét kan doa ngon ie mata, Pak. Nyoe ie mata tanyoe nyoe rupanya kan Allah teupeugah ie mata nyoe, nyoe hana sia-sia, bukan untuk klik-klik meunan mantong. Untuk tameudoa ngon ie mata nyoe. Rupanya ie mata adalah salah satu syarat untuk mustajabah doa. Maka Nabi Muhammad sering geuklik ie mata sabe ngon ie mata. Maka geutanyoe geuyue hati-hati ngon ie mata gob. Meunyoe karena tazalimi gob, rhot ie mata gob, dan mustajabah doa gob. Nyang keujeuet nyang meunoe. Nyang han ék jak, ci deungoe, nyang hana péng. Neujak u keudè, neubloe gamba Ka'bah saboh. Keunan bak gamba Ka'bah, ya. Foto Ka'bah, ya. Neubloe, neupeuduek lam kama. Neupeuduek lam kama, bék manyang that. Beumiyueb, beutrok neumat. Neupéh labang, neugantung, beutrok neumat. Watée teungoh-teungoh malam, neubeudôh neuseumayang tahajud, atau malam-malam Jumat nyang paih that. Neubeudôh teungoh malam neubaca surat-surat Waqiah meusigoe trok, neudong laju bak gamba nyan beutimang. Beutimang neudong bak gamba Ka'bah neumat. Neumat bak gamba neugusuk-gusuk. Neuklik laju beuraya. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku, neuba lôn, ya Allah, beutrok lôn bak gamba nyoe, ya Allah, beutrok lôn nyang keunoe bak Ka'bah nyoe, ya Allah, lôn beutrok keunoe, ya Allah, bajan ureuëng ramé-ramé nyoe, ya Allah, beuna lôn lam kawan nyan. Neupeugah jih meunan. Nyoe ci neuteh jih meutithon. Ya. Insya Allah. Ngon ie mata nyan Allah geubayeue nyan. Geupeugah cara lé Allah untuk jak u Tanoh Suci. Nyan kala. Ji doa cit meunan ko. Supaya ngat mustajabah, beutreb tameudoa, beutreb, beutreb. Sidroe gurée lôn di Peureulak, geubeuet Yasin teungku sithon, sithon geubeuet Yasin, geulakée bak Allah beuleupah jak u Tanoh Suci. Uroe nyoe gobnyan sabe-sabe geujak haji teungku, ka meuploh goe hai ka jidalé geujak haji. Geujak umrah, dan setiap tahun gobnyan geujak haji. Padahai gob laén han leupah, tapi gobnyan leupah. Geupeugah na cara uroe nyoe, cara tur wisata itu. Nyang sabe-sabe geujak haji. Teungku Haji Kamaruddin Arbi di Alue Wu Peureulak. Ya, sampai geupeugah bak lôn, nyoe sithon Teungku roh jih yoh galom lôn jak haji, sithon rutin lôn beuet Yasin, sithon. Rupanya Allah geupeuleumah dalil nyan. Nyan nyang galak-galak jak haji, meunyoe hana galak jak u Tanoh Suci, ka keuh jak u Tanoh Mirah kana. Atau tanoh hanoe nyang toe-toe. Bukan? Kembali kepada cerita lahé Nabi. Uroe nyoe meusti tapeugah hanjeuet cerita, hanjeuet lahé Nabi nyoe tapeugah hana maulid nyoe, ci neueu beuh. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Nyoe gurée-gurée na lam kawat nyoe, na pimpinan-pimpinan dayah. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geucerita na sidroe ureuëng jameun di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk miet muda, aneuk muda nyan peukeurjaan jih hina meunurot pandangan manusia, tapi mulia bak Allah. Nam phom? Hai mi, nam phom ka lôn peugah? Hina bak manusia, mulia bak Allah. Toh contoh hina bak manusia. Meusti tapeugah uroe nyoe peukeurjaan seudot WC. Keunan tinjai. Awak seudot WC nyan na meuhina awak kut ék. Hina kan? Ah, bak Allah, bak manusia hina. Tapi asai haleue tapeubuet bak Allah mulia. Sidroe ureuëng EU. Peukeurjaan EU kan hina bak manusia. Meusti aneuk dara uroe nyoe meuturi ngon sidroe aneuk agam. Na nombor HP, telepon, gara-gara bak telepon-telepon malam roh telepon. "Assalamualaikum." Icok lé ureuëng agam, "Waalaikumsalam." Tanyong lé inong, "Nyoe soe?" Phon agam, "Nyoe soe cit?" "Lôn." Tanyong lé aneuk agam, "Soe nyoe?" "Lôn." "Nyoe keuh soe?" "Intan." Watée jiôh lé aneuk inong Intan, teubayang aneuk agam nyoe, nyoe pasti ureuëng cukup luar biasa. Ya kan? Nan mantong Intan, padahai watée taeu lagée geuratan ureuëng. Nan Intan, mantong eu ka meugeuratan. Itanyong lé aneuk inong, "Abang nyoe soe?" Sôn agam, "Bang Jack." Hai nan Zakaria kan? Maya singkat Jack. Itanyong lé aneuk inong, "Bang Jack di mana?" Isôn lé aneuk agam, "Bang Jack di gampông nyoe, di Sentosa." Jadi peugah na haba ka jula Bang Jack, dudoe itanyong lé aneuk inong, "Abang Jack masih kuliah ya?" "Enggak, udah siap." "Bang Jack kerja apa sekarang?" "Di AU." Jadi bak peugah AU, ipike lé aneuk inong angkatan udara. Rupanya angkatan EU. Nyang meusti tanyong lé aneuk inong, "Bang, AU apa, Bang? Angkatan udara ya?" "Enggak, EU." Nyan meunyoe nyan tajaweueb teungku HP-HP, peuleueh ka kartu itu ka laén. Ka ikira laju lé si inong nyan tidak ada masa, hana masa depan keupeue ngon awak EU, hana hina awak EU. Bak manusia hina, bak Allah muli. Itanyoe uroe nyoe lakée meuah, tapi keu itanyoe nyang mulia uroe nyoe nyang moto mewah. Ban taeu moto Fortuner, pakai dasi, kan? Sipatu meukilat, setrika luweue jeuet sép boh amplam. Nyan bak tapike mantap that. Kadang-kadang ka model peungeuet gob. Ba proposal lam gampông peungeuet-peungeuet masyarakat. Tapi ureuëng EU kan cukup jujur. Aci na ureuëng EU tapupah EU peue-peue nyang tayue. Tayue pot u muda, u muda geupot, tayue pot u tuha, u tuha geupot. Na tom ureuëng EU geupeungeuet nyan? Na tom pernah ureuëng EU lheueh geuék hana geupot geutreun lom? Geukheun beujrai kupeungeuet, kuék mantong hana kupot boh. Hana. Malah geutanyoe ureuëng nyang po bak u tapeungeuet ureuëng EU. Tapi ureuëng EU tetap setia. Hana padum. Tanyoe cukôp le tapeungeuet ureuëng EU. Tanyong bak ureuëng EU padum ongkoh EU tibak. 10.000. Tajok ju péng 10.000. Ongkoh ék tajok, ongkoh treun na tom tajok. Hana, ureuëng EU adak hana tajok ongkoh treun, teutap treun nyan. Kan hantom peureunah ureueng éh u lheueh geuék kan geuéh junjong bak u hana geutreun-treun. Dudoe geutelepon ureueng po, "Ha, nyoe hana kutreun." Artinya nyang pakon hana neutreun, hana kajok engkoh treun. Nyang mungken geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Hana kujok seumeu udeb, neuéh ju inan seumeu udeb." Nyan kalon, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi khalifah nyan peumimpin, basa tanyoe jinoe peue, gubernur lah paleng ubit bak. Nyang geuceurita lam kitab. Untuk meunyoe kon talop lom kitab tu. Jadi sidroe aneuk miet muda nyang lagèe nyan buet jih hari-hari nunggu. Rupanya na keistimewaan aneuk miet muda nyan. Keistimewaan aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, ban itamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan mulai ipeugleh droe. Ipeugleh droe isôk bajèe barô. Nyan teupeue aneuk lé. Neucok siat nyan lé karu. Ha, nyang na aneuk miet neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon di, neubi di. Nyang han item seungab, neubi dot, neubi di, neucok neugiduek. Ha? Ha, han maté, manok saboh-saboh umpung nyang jiduek aneuk han maté. Bukai lé, nyoe ka alak hana aman lé nyoe. Gob-gob karah hana serius lé. Aci deungoe lôn peugah ceurita bunoe. Rupanya aneuk muda nyan teungku asai ka itamong buleuen Maulud ka membersihkan diri. Isôk bajèe-bajèe gleh. Ipeugleh ukèe. Ikoh ôk. Iboh minyeuk-minyeuk wangi. Jadi niet lam até jih peurayeuk buleuen Maulud. Cinta that jih keu Nabi. Nyang keumeunan sabe-sabe tiep-tiep thôn nyang geuceurita lam kitab. Setiap tahun lagèe nyan. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Geukheun lé ureueng gampông, "Alah ma awak peugleh-peugleh WC gob nyoe pasal nyoe. Awak éh u meuninggai, ka keuh meuninggai keudeh." Rupanya karena hana ureueng jak, terdengarlah sebuah jeritan su ubé raya i langèt. I langèt su, meunoe su nyan. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, berangkat kamu semuanya, hadir meunyoe basa tanyoe. Ihdaru, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu azib indi, maka dia sangat mulia di sisiku, kata Allah. Karena su di langèt, ubena ureueng nanggroe Basarah geuteubiet bak jalan, geudong geukalon u langèt. Mandum eu u langèt. Peue teuma hana deuh ureueng su mantong. Meuya geuteuk. Mandum ya. Atai tanyoe meunyoe su i langèt, cit ya teuh. Aci neu-eu su i langèt. Peulom hana deuh kan. Meusti geulanteue. Lagèe bunoe keunan reudôk bunoe. Nyang meunyoe geulanteue, tung geulanteue. Nyang ureueng kok ya. Nyang teungku-teungku that ka su geulanteue nyang teungku bacut. Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wallahu syadidul mihal. Tung yusabbihu ra'du. Ya kan? Nyan nyang teungku-teungku. Teuma tanyoe kan teungku ka u yup meja that salok. Tum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan nyan nyang mudah. Ya kan? Nyan watèe geulanteue, bahkan karena su i langèt. Tapi meunyoe su di miyueb na ureueng lagèe meusti cit meurencon. Tum. Na tam ureueng keu la ilaha illallah ka bulan. Jareueng. Nyang meunyoe yub teungku pasti teumeunak ureueng. Tum, apakku keu geude. Keunoe ka teut, aneuk kurang ajar. Ha, ni. Ci neuduek lam kawan ramé, neutoh geunteut beuraya. Pruek neutoh geunteut, hana ureueng la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka itoh geunteut, hana. Nyan pasti geuteunak. Tapi meunyoe geulanteue, tajeuet teunak. Meusti geulanteue, tung, na tam ureueng geuteunak geulanteue, beuraya lom kamoe tu. Teukeujot bak gob. Nah. Han tajeuet ngu. Pakon han tajeuet? Pakon han tajeuet teunak geulanteue? Karena itak. Kaya, na ureueng itak geulanteue mana? Na dum keujadian ureueng itak lé geulanteue, maka ureueng han geujeuet teunak geulanteue. Pakon ureueng geujeuet teunak geuntot, karena hana keujadian ureueng itak lé geuntot. Meunyoe na ureueng itak lé geuntot, geujeuet teunak geuntot. Nyan watèe teutok geuntot, pruek mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha." Tatanyong pakon meuratéb, pakon hana teunak, han tajeuet, iteunong dua droe maté itak lé geuntot. Buka. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah bunoe, su raya that-that i langèt. Ya ahlul Basarah, ubé ureueng nan nanggroe Basarah nyan, ikhbaru, geubeudôh geujak mandum. Wasyhadu, geujak kalon aneuk muda nyan. Janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, dia adalah wali Allah. Beudôh cok aju manyèt nyan karena kaya ureueng geuseumanoe nunggu, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Nyoe basa geutanyoe lagèe geulaksanakan fardu kifayah. Oh lheueh geuseumiyueb nyan, malam nunggu ban saboh gampông nyan geumeulumpoe. Ban saboh gampông geumeulumpoe. Dan lumpoe saban mandum. Mandum geumeulumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam istana nyang cukup göt. Bajèe jih cukup tari, bèe cukup mangat, makanan jih mangat-mangat. Ubena ureueng gampông geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai aneuk muda, ngon peue ka meuteumeung, ngon peue ka rumpok basa geutanyoe keuleubehan nyoe? Sira ikhem geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," dengan membesarkan maulid Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'dhim? Bagaimana engkau membesarkannya?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Jadi tajammali rupanya kita teungku, jamal nyan kan cantik, dengan mencantikkan diri. Nyoe basa dia di mana tu? Menghias diri. Ah watèe tamong buleuen Molot, beusolek, meunyoe basa geutanyoe leubeh mangat takheun, menghias diri, lôn sôk bajèe göt, lôn bôh minyeuk wangi, watèe na péng lôn khanduri, lôn niet keu Molot. Nyang keu nyan karena cinta lôn keu Nabi, maka lôn geupeusapat lam syurga karena cinta kepada Nabi. Nyan, masya Allah. Ternyata teungku, khanduri Molot. Meunyoe geutanyoe nyang mampu takhanduri, takhanduri. Hana mampu, tasôk bajèe mantong beugöt. Maka nyoe na ureueng peugah hanjeuet khanduri Molot, peue alasan geuh nyan? Nyang malam nyoe neujak keunoe neusôk bajèe beugöt. Keupeue keuneuk jak bak Molot Nabi nyan sôk bajèe nyan nyang cukup göt nyan? Rupanya jeuet cit keu peurayeuk Maulud Nabi. Nyang ci neuduek cukup kalon lam kitab laén. Ya, meunyoe geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, meunyoe aliran laén nyan hana teu'oh ilôn. Nyan, soe nyang ka peringati Maulid nyoe? Seorang manusia yang luar biasa geupeugah lé Allah. Na teu'oh luar biasa, sini. Nyoe ka teuceurita lé Nabi. Yang pertama, Abdullah, ayah Nabi, geupeulahé lé Allah sidroe peumuda nyang cukup ganteng. Abdullah tari that-that. Bak dhoe Abdullah nyoe na nur hinoe teungku. Nur nyan lagèe lôn tuan peugah bunoe, dari Nabi Adam itreun nur nyan. Meuminah-minah, meuminah-minah trok bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim iminah nur nyan kepada Abdul Muttalib. Iduek nur Muhammad nyan bak dhoe teungku, bak dhoe nyoe peungeuh meucahaya. Watèe lahé Abdullah, nur nyang na bak Abdul Muttalib iminah bak Abdullah. Nyang keujeuet Abdullah ayah Nabi nyan cukup lagak. Watèe geujak teungku peungeuh bak dhoe geuh nyoe. Nyoe bak muka peungeuh. Watèe geujak lam seupôt hana payah ba sente. Geutôi lé ureueng inong nyang na lam gampông Sentosa, lakoe lôn teungku peungeuh cit bak dhoe. Peubuet dialhông eungkôt malam. Nyan hai dam dawa. Abdullah hana pakai sente nyang peungeuh droe geuh. Ah, aci neu, Abdullah nyoe geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh manusia nyang maksiet luar biasa. Dubna maksiet jahé that-that. Karena abéh jahé geukheun jahiliyah. Berarti jahé geutanyoe uroe nyoe gohlom trok bak tingkat nyan mantong standar. Itu mantong jahé biasa. Nyang keujeuet tajak bak keudè takheun neuboh kupi saboh. Itu nyang peue kupi, kupi jahé. Hana kheun neuboh kupi jahiliyah saboh. Mungkin mantong di miyueb bacut. Dubna paléh jahiliyah, nyang takheun paléh basa Aceh ngak meurasa. Jadi watèe takheun jahiliyah paléh nyan tu'oh. Nyang peurtama mabôk cukup teuga jahiliyah. Cukup teuga mabôk. Jahiliyah teungku kon tingkat ijieb minuman, imanoe ngon minuman. Imanoe ngon minuman. Pakon? Karena Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie Arab. Watée su'um, su'um that-that. Pakon? Hana bak kayée Arab. Maka watée su'um teungku luar biasa, nyoe meunyoe tagilha bak jalan teungku siat tajak, ya. Meusti dari hinoe tajak keunan u meuseujid tajak, tagilha di aspal nyan. Nyan beukah tapak aki watée musém su'um. Tapi watée musém leupie di Arab, leupie that-that. Pakon? Karena hana bak kayée. Eunteuk jipot angén hana meuteun teumpat. Nyang keujeuet barosa jih kon rubah kren di Arab. Meuginton ureuëng-ureuëng dum maté kok le. Nyang keunan watée leupie that-that, nyan awak jahiliyah watée nyan minuman jih. Rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Maka ci neu-eu filem-filem awak bulek nyang keunan, filem Amerika nyan. Eunteuk abéh dakwah neunonton filem, neu-eu asai kana filem awaknyan ka ijieb ié teungku. Watée ijieb minuman, nyang icok kaca minuman, icok glah biôk, cret, ijieb lam glah, iplé lam glah. Nyan biasa hana le teungku, hana trok meusikhan glah pih, seperempat lam glah. Icok watée neuk jieb, meunyoe ngon aneuk inong ipupok glah. Ting. Cret ijieb dua neuk, ipeuduek aju glah ijak u laén. Hana le ijieb, biôk mantong, peunghangat tuboh. Beudôh awak Aceh, saboh jregen sigoe jieb. Meutaplé lam tangki Honda, mabök Honda-Honda. Hana tanyoe pian bot saboh aneuk. Itanyoe meunyoe hana meupula pingku, nyan hana hebat lom. Ukoran lheueh geujieb, itanyoe lé gob langét ho bang, langét u yup. Ka meulék. Awak jahiliyah neupeujieb minuman, imanoe ngon minuman. Ka saboh. Nyan keujahilan jahiliyah. Meunyoe teuceurita teungku jahé jahiliyah nyoe mantong, habéh dakwah. Alheuh nyan iseumah patong beurhala. Alheuh nyan meurampok jahiliyah, membunuh, memperkosa. Nyang aneh, ipeurkosa ureuëng jahiliyah teungku kon lam seupôt, lam kawan ramé. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé? Seubab hana pat meusom di Arab. Meunyoe tanyoe uroe nyoe teungku icok aneuk inong rui baplueng lam lampôh pisang. Di Arab hana lampôh pisang. Tanyoe uroe nyoe cap rui baplueng keudeh bak binéh pasi yub bak arôn. Di Arab hana bak arôn. Uroe nyoe tanyoe ipuplueng lam bak meuria. Di Arab hana bak meuria, teubuka di Arab. Sampai haji barosa lôn kalon, galom timoh bak kayée Arab. Galom timoh. Adak na bak kurma lôn, na bak kurma Arab. Nyang bak kurma bak teumpat nyan, hidup segan mati tak mau. Teuma le saboh kurma jintat keunoe teungku, nyan kon ata Arab. Ata di Madinah, keunoe Madinah, kon lé ideh di Mekah. Di Madinah na keubon kurma jaoh. Di Mekah nyan hana timoh sapeue. Tandus meunan, maka watée inong meuzina teungku hana itu'oh meusom. Uroe nyoe mantong di Arab, bangunan ateueh gunong ipeugöt. Meusti nyang bukét manyang ateueh bukét nyan ipeugöt. Nyan inoe barô na bangunan nyan. Teuma jameun ka hana bangunan manyang-manyang. Maka meuzina teungku meunoe cara meuzina awak Arab. Hai kon awak Arab jinoe bèk salah nyoe. Awak Arab jahiliyah. Watée jak meusti limong ni, ubé-bé raya ureuëng. Cukôp ganteng-ganteng awak Arab. Ganteng dan, lôn pernah watée lôn eu nyang galak, lôn galak lôn kalon awak nyang ganteng dan. Awak-awak meukat nyan. Ipakèk surban. Meukat ija ipakèk surban. Na nyang pernah lôn jak lôn kheun bak awak Arab. Akhi, kamra wahid. Hai kon kamra ngon Teungku Wahid. Kamra wahid artinya jeuet foto sigoe. Nyoe basa tanyoe jeuet foto sigoe. Itu, oh, tafadhal, tafadhal haji, haji, haji. Ibeudôh iwa lôn ku, watée iwa lôn lôn yue foto lôn kumeukalon soe ganteng dua lôn. Rupanya bit ganteng jih. Hai lôn pih hana ganteng. Maka tajak dong jih sampéng jih, cuma ka lagée tangen peudong sampéng JRV. Rupanya awak Arab ku lagak-lagak that, ijak jum si limong. Bah ijak limong ikalon aneuk dara saboh iba lé yah. Nyan limong nyan cukéh jungoe ni. Hai, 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 dak basa tanyoe bak limong. Hai, jikalon. Kiban, mantap. Sot ngon, mantap. Nyoe basa tanyoe kiban, hambo, hambo tu. Ijak aju. Watèe jak keunan kon ireupah sinong nyan. Ayah jih ireupah. Keupeue ireupah ayah? Ipoh ayah ilèe. Isoh ju geurubong geurubum ipoh yah, maka itulah huköm rimba. Di ipoh yah nyan, meunyoe yah jih teuga geulawan, meunyoe teuga ayah jih hana teuga, akhé rot inan geurubum ju ka rubah ka meudarah-darah inan. Ka keuh geuklik, geumoe inan. Ipeurkosa ju aneuk geuh. Ipeurkosa aneuk geuh ikeue inan. Akhé geunonton dah. Itanyong lé gob laén, pakon neuklik, Tuhan neuklik, aneuk miet teumpat teungoh geureubeuet. Nyan ban paléh jahiliyah. Dan nyang yo teuk ata nyan geuulang lé Allah. Sebab bala nyang ka lheueh geubi keupada nabi-nabi jameun, sampai uroe nyoe mantong geuulang lé Allah. Aci neu, tsunami, itu bala yang pernah diturunkan kepada Nabi Nuh. Geureli lé Allah. Jahiliyah ipoh aneuk miet watèe lheueh lahé. Geupeugöt uroe nyoe lé Allah, uroe nyoe aneuk miet gohlom lahé ka ipoh. Masalah poh aneuk miet lheueh lahé uroe nyoe ka cukôp le kan tu. Di Jawa neu patah ikheun aborsi jinoe. Aneuk banyak bebek lam plastik pasoe. Itek-tek uroe nyoe pasoe lam kaleng. Icok aneuk miet manyak uroe nyoe karena ban lahé icok ikoh-koh bebek ipeugöt keu macam tu. Ipasoe lam plôk, ipasoe lam tak. Ya, ya ka ata jahiliyah jameun, uroe nyoe ka berulang. Nyang yo teuh nyoe zina nyoe, nyoe zina nyoe akan meuulang. Aci neu contoh uroe nyoe bak hotel-hotel, malah di Aceh nyoe na nyang ka deungoe iteumeung lam hotel berpasang-pasangan. Arti berpasang-pasangan kon sidroe. Nyoe saboh contoh lôn peugah. Pernah kejadian di Aceh Timu. Nan deungoe cerita mungkin nyoe hana ipasoe lam koran, dari mulut ke mulut. Mungkin nyoe saboh aib rayeuk hana ipasoe. Hai. Di Aceh Timu, daerah Sungai Raya. Daerah Sungai Raya bak simalam iplueng saboh moto, Pak. Teuga that-that iplueng moto nyan, mupok moto nyan. Watèe mupok, putôh sikhan moto. Ateueh jih putôh sikhan, teusut ureueng lhèe droe lam moto teutiek u luwa. Watèe teutiek u luwa, dua droe ureueng nyang teutiek u luwa nyan teulanjang bulat. Meusineuk beuneung hana bak tuboh. Saboh agam, saboh inong. Rupanya hasil olah TKP keunoe. Rupanya peuriksa punya peuriksa, agam nyoe nang inong nyoe sidroe mahasiswi. Nyang agam nyoe ka na peurumoh, peurumoh jih teungoh madeueng, baru melahirkan. Peurumoh jih teungoh mumè watèe nyoe. Sedang hamil, peurumoh sedang hamil, rupanya lam moto imeuzina. Imeuzina lam moto. Supir nyoe teungku, supir tukang ba nyoe, mungkin inonton bak kaca pion. Karena jih mungkin ata pre ka inonton nyoe, bak lalè nonton nyoe, hana meuteumeung kalon moto ikeue, maka mupok, putôh, teusut u luwa geupeugah lé Allah, bandua teulanjang bulat maté. Nyan. Nyoe ureueng geutanyoe, Pak. Ureueng geutanyoe. Kon ureueng luwa. Man bèk lôn peugah gampông sagai aib gob. Tapi nyang bukti neu, sinong nyoe beuhe that-that jih. Artinya, sidroe ureueng agam nyang pat imeuzina, inonton lé sidroe ureueng agam. Artinya, lhèe-lhèe sidroe tukang nonton. Jeuet ka, itu sudah terjadi di Aceh. Watèe lôn tuan dakwah di Sabang, di Iboh Sabang, di Iboh Sabang, geupeugah lé Teungku Imum Iboh Sabang, "Teungku, kamoe pernah meudrop 16 boh pasangan. 16 boh pasangan muda-mudi kamoe drop lam seupôt, mereka melakukan perbuatan yang tidak sesuai, perbuatan suami istri, 16 boh pasangan, ban 16 boh pasangan nyan ureueng di daratan." Artinya geupeugah ureueng di Banda Aceh. Dan mahasiswa dan mahasiswi 16 boh pasangan, sama dengan 32 droe. Imeuzina u Sabang. Nah, ni. Nyoe keuh nyang yo tengok dulu. Jadi zina ka jamaah lewat nyoe. Mungkin na imum lam imum zina lah kawan. Laén jamaah ni pun. Nyoe nyang dua roh teuk cukup ya tu. Ya, mungkin tajak inoe, tabeurangkat keudeh lam Geurutèe, anu, na ureueng meuzina ju binéh jalan. Ureueng jak ngon honda geuleueng dika, geuéh ju na. Meuzina ju. Dan hana jeuet tham lé. Ban tham dah peugah, "Hai, hai, hai, peue?" Soe lé ureuëng nyan, "Wala taqrabuz zina." Ngon ayat Quran lom, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekat-dekati orang berzina. Meubèk toto, idong hawa keudéh lom. Padahai makna jih, "Wala taqrabuz zina," jangan engkau hampiri perbuatan yang jeuet keu zina. Iboh makna lewat nyan, "Wala taqrabuz zina," bèk toto ngon ureuëng zina. Meunyoe ka meuheuet keudéh lom, bèk toto that meusipak deh. Nyoe nyang cukup ya nyoe. Maka Nabi Muhammad, oh, ayah Nabi lé teupeugah. Ayah Nabi geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh ureuëng nyang paléh nyan. Dan Nabi Muhammad pun lam kawan nyan geupeulahé lé Allah. Tapi nyang aneh, nyoe nyang aneh. Abdullah ayah Nabi, Aminah mak Nabi. Nabi geutanyoe lam kawan paléh nyan lahé han teupeungaroh ngon paléh nyan. Meunyoe meunan na bahasa geutanyoe nyang peurlu tarombak uroe nyoe, Pak. Keunan bahasa peungaroh lingkungan, na tom deungoe? Hai, na tom deungoe bahasa peungaroh lingkungan? Nyan nyang kheun-kheun bahasa peungaroh lingkungan ka jeuet rombak bahasa nyan, bèk pakai lé. Hana mungken lingkungan bisa mempengaruhi manusia. Hana mungken. Nyang beutôi, manusialah nyang mempengaruhi lingkungan. Itu nyang beurok tapeungaroh lingkungan, tak tapeugah keu lingkungan. Peungaroh lingkungan ku brat that-that. Hai, meunyoe peungaroh lingkungan, ayah Nabi lam lingkungan hana gét lahé, gét lagèe Abdullah. Aminah mak Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé, tapi pakon gét Aminah? Nabi Muhammad lahé lam lingkungan hana gét, tapi pakon gét Nabi Muhammad? Geujaweueb lé ureuëng, "Teungku, nyan hana sie." Pakon hana sie? Karena itu Nabi, dan karena itu ayah Nabi, dan karena itu ibu Nabi. Nyan ureuëng pilihan, Teungku. Ah, jinoe meunyoe ka hana sie nyan, lôn peugah kon manusia beuh, nyang kon manusia. Manusia punya otak, manusia punya pikiran, na até, Teungku. Na makhluk Tuhan nyang hana seumiké, hana utak geupeugah Tuhan. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, eungkôt surée pat lahé? Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin. Eungkôt surée lahé lam, lôn tanyong bak droeneuh, laôt masam peue tabeue? Masén. Ie laôt nyoe masén. Masén ie laôt nyang bak teungoh laôt, meunyoe basa tanyoe phét masén. Nyan duek brat masén ie laôt. Hai. Eungkôt surée mulai manyak ijieb ie laôt. Mulai manyak ijieb ie laôt sampai tuha ijieb ie laôt. Watée takawé tapukat, tapeuteungoh u darat, payah boh sira galak. Ya. Trok u rumoh payah boh sira, payah boh kicap keu masén eungkôt. Pakon han masén eungkôt nyan? Seudangkan jih lam lingkungan masén. Adak meudeh meumasén di eungkôt surée. Watée tapajoh masén that-that, takheun bak eungkôt pakon masén that, ijaweueb lé eungkôt peungaroh lingkungan, bang. Anu, meunyoe meunan kon lingkungan meupeungaroh ureuëng, nyang beutôi ureuëng lah nyang bisa mempengaruhi. Meunyoe tanyoe gleh teungku, lingkungan gleh. Nyan meuneubatéh teuh lôn peugah. Sidroe ureuëng di rumoh gleh. Gleh artinya kon putéh nyan, ureuëng nyang gleh di rumoh. Lam kama gleh. Ureuëng meunyoe gleh lam kama ban geubeudôh éh, ija geulipat, teumpat éh gleh. Nyan meunyoe gleh lam kama teungku teuntée gleh bak ruang tamu. Meunyoe gleh bak ruang tamu, ureuëng hat. Tanda ureuëng gleh bak saboh rumoh nan teupat. Nan teupat gleh bak saboh rumoh, neujak bak WC, bak kamar mandi ngon bak mon, sineuk bak kamar mandi ngon bak WC, na gleh. Meunyoe ureuëng bak kama manoe han item gleh, berarti beu-o that-that nyan. Pakon? Karena bak kama manoe hinan na ie. Bak nyang na ie han geutem rhah, peue lom bak nyang hana ie. Ya kan? Ah, meunyoe ureuëng ka gleh bak kama manoe, bak mon gleh, ureuëng nyan gleh. Meunyoe ka gleh lam rumoh biasa, gleh dikeue bak leuen. Meunyoe leuen geuh ka gleh, ureuëng ka geuteumampoh bak leuen hana pré geuteumampoh, nyan teuh hana geuteupeue sampoh, u luwa geuteubiet bak jalan geusampoh. Dikeue rumoh nyan bak jalan geusampoh. Meunyoe rata rumoh lagée nyan teungku, artinya lingkungan gleh. Maka sineuk neujak u Medan. Neubeudôh rak noe neujak u Medan. Watée trok keudeh Sumatera Utara, meunan trok u Medan, taeu rumoh teungku hana raya-raya. Leubeh raya-raya rumoh tanyoe. Tapi gleh. Kareuna awaknyan gleh jipula bungong bak binéh jalan. Alèh nyan ci neueu teuk kuburan. Ban neueu saboh kuburan, nyan neueu kok jai kuburan. Nyan bak kuburan nyan cukôp gleh di Medan. Jeuet éh lam kuburan. Bak kuburan nyan jeuet taéh inan di ateueh nyan gleh teungku, ipula bungong beureusi keudeh. Ban tajak bak musala awaknyan cukôp gleh-gleh, meuseujid. Meuseujid di Medan hana raya-raya keucuali meuseujid kabupaten basa nyoe. Meuseujid musala awaknyan ubé-ubé tapi gleh. Geutanyoe ureueng Aceh droe teuh kuto. I rumoh kuto, maka kareuna kuto i rumoh, trok u meuseujid kuto. Aci neupiôh bak meulasah nyang na, neujak dari inoe keudeh u Banda Aceh, neupiôh meulasah-meulasah binéh jalan. Aci neujak bak kama manoe nyoe lôn peugah. Ban trok keunan sa ban neutamong lam kama manoe, nyang peurtama pintoe ka teulheueh. Watée taneuk toh iék payah beuet pintoe peuduek. Cok neuh batée sineuk tumpang. Ban taneuk duek pintoe ka ruhueng ubé raya, sot, suet i luweue kolor, do nyang ilée. Ban taeu lam kulah ié, ié kok kuto. Nyoe bana nyoe binatang nyoe cukôp le i dalam. Ban taneuk duek taneuk toh-toh ék bak kloset, ék nyang kana hana lewat. Untông hana ikheun lé ék nyang kana, bèk tamah lé bang, kamoe proposal hék beugah lewat. Hana kuto. Kok brat kuto. Bunoe lôn piôh di meuseujid saboh nyang i Banda Aceh lôn kalon, masya Allah, teumpat santan lagèe hana pakai lé meuseujid nyan. Kama manoe bak teumpat tui seumayang, teumpat toh iék broh cukôp le. Nyang kadang-kadang na nyang saboh model, teuneuk toh iék hana gayong lom, payah teuseutép plôk aqua lam kai boh lam broh. Tacok tarah nyang keu nyan, di tarah nyang beugleh nyang keu nyan. Plôk, nyan, piek lom keudeh. Maka bak teumpat toh iék nyang teueu na aqua mandum di dalam. Nyan, nyoe akai ureueng Aceh. Meunyoe meunan na kuto ureueng Aceh, soe gleh ureueng Aceh ngon gob. Nyoe harôh taakui lé tanyoe. Nyang jeuet maka lôn peugah, bukan lingkungan mempengaruhi kita, kitalah yang bisa mempengaruhi lingkungan. Maka Abdullah geupeulahé lam kawan nyan lé Allah, lam kawan jahiliyah, tapi tidak dipengaruhi lingkungan. Karena Abdullah nyoe saleh that-that, gét that-that geuh Abdullah. Gobnyan hantom pernah geuseumah patong. Abdullah hantom pernah geumeubunoh. Abdullah hantom pernah geumeuzina. Abdullah hantom pernah geujieb minuman arak. Maka Allah Taala geukiremlah sidroe wanita yang sama seprofesi dengan Abdullah. Itulah Siti Aminah. Rupanya Aminah pih lagèe nyan. Bèk an keuneuk meuzina, bèk an keuneuk meucewek, meucalon lé ureueng hantom Aminah. Aminah geutôb droe teuh geujak, hantom ikalon muka Aminah, sehingga meureumpoklah dengan Abdullah. Karena Abdullah saleh, Aminah salehah, maka Allah geupeulahélah Nabi Muhammad yang paling saleh di antara ureueng-ureueng saleh nyan. Nyan, meunan jih. Lagèe tanyoe uroe nyoe pakon han geukirém peumimpin saleh Tuhan. Pakon? Karena tanyoe masyarakat hana saleh. Meusti tanyoe saleh mandum, Allah akan geukirém peumimpin saleh keu geutanyoe. Keu cuntoh meunoe lôn peugah. Tabeudôh malam nyoe tajak u dayah Lamno. Ya kan? Tajak u dayah Lamno. Watèe trok u Lamno meusti teungku. Nyan di Lamno ka cukôp ramè ureueng beuet. Na ureueng inan nyang ka pakèk surban, na nyang ka glah tujoh geuseumeubeuet. Na nyang ka glah lapan geuseumeubeuet. Na nyang ka abéh glah ka payah geuék geunyang-geunyang teurak hana lé glah. Ya kan? Geutat ramè ureueng-ureueng malém. Keubeutulan watèe seumayang, seumayang suboh, di atau seumayang isya. Keubeutulan geubeudôh Abbas Asnawi, pimpinan dayah, geubeudôh Abu Widi di Budi, geubeudôh gobnyan geujak lam kawan nyan. Nyan bak neupike-pike soe dong timu. Soe nyang akan dong timu? Teuntèe beliau. Di antara ureueng-ureueng laén nyang leubeh malém-malém, beliau nyang leubeh malém dong timu. Apa arti imam? Itulah, ha, ni mandum dah kita ni. Maka meunyoe tanyoe malém, Allah geukirém ureueng malém yue mimpin tanyoe. Tapi ci neueu saboh cuntoh. Tabeudôh tajak u laôt. Jinoe taék bot, bot langga raya, bot raya nyan, 50 di lam bot. Beudôh jak u laôt. Trok u laôt ka 5 malam di laôt hana seumayang-seumayang. Eungkôt pih hana meuteumé. Kheun sidroe ureuëng lam bot, "Hai, ka 5 malam lam bot, inoe lam laôt hana taseumayang. Kadang nyang keu nyan hai ka eungkôt. Meunyoe meunan buyak hai taseumayang keudéh ngon ka eungkôt. Nyoe ka mugreb atau nyoe ka leuhô buyak taseumayang." Kan? Mupakat mandum seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe watée keuneuk seumayang, nyan soe tapeudong keu imeum? Mungken tawoe i gampông, tawoe i laôt, tacok teungku imeum chik i meuseujid taba keudéh. Mungken. Mungken tawoe u gampông, tajak tueng abu di lam noe, tapeugah keu imeum i laôt. Mungken. Hana mungken. Ka keuh sabe keudroe-droe teuh. Takheun teuh bak pawang, kadang kah keu imeum hai. Itu oleh pawang, macam-macam putrom keulang ié keudéh reuh. Kheun sidroe teuk kadang kah hai keu imeum. Sidroe teuk ikée iluweue hana paih. Kadang kah mantong. Sidroe teuk ikée ka miluweue hana paih, droe-droe ku hana paih. Nah kan? Engkah na meusoe dong imeum. Watée hana meusoe dong keu imeum, ka keuh na ureuëng nyang jeuet Fatihah gét bacut, tayue dong juga ya. Padahai ureuëng nyang dong nyan, nyang dong keu imeum nyan, teumeunak teuga geuh ngon gob. Udah dong teuga nyang keu imeum. Dan pakon tapeuduek geuh nyang keu imeum? Karena tanyoe sabe-sabe paléh, tapeuduek ureuëng paléh keu imeum. Geudong juga, "Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ban geu ka eungkôt ibeudôh. Geukheun bak ureuëng lam bot, "Hai kapak ma, ka beudôh mandum, ka tiep baju." Cuba neubayangkan, teungku imeum ka geuteumeunak makmum. Itu oleh makmum, neuminah droe teungku imeum meunan, kutom droe ni aleuman ke. Neuminah juga hai ka tiep buka. Nah, ni kai lakée trom teungku imeum. Nah, maka meunyoe ureuëng paléh sabe-sabe paléh, nyoe keuh nyan buet teuh. Hana paih geuchik lam gampông, tapeuék lé ureuëng jéh, lé-lé tapeuduek jéh keu geuchik, tabeudôh tateunak lom. Nyang peuék pih geutanyoe, nyang teunak pih geutanyoe. Nyan keuh nyan buet teuh. Nyoe keuh rupanya hadirin yang berbahagia. Meunyoe tanyoe saleh, Allah akan geukirém peumimpin saleh keu geutanyoe. Meunan cit ureuëng inong. Meunyoe droeneuh salihah, droeneuh gét, Allah akan geukirém lakoe nyang saleh. Meunyoe ureuëng agam saleh, Allah akan geukirém ureuëng inong nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok saleh ngon salihah, akan lahé aneuëk saleh, salihah, trok bak salihin dudoe. Nyan. Maka Abdullah geumeurumpok ngon Aminah, meukawenlah Abdullah ngon, watée meukawen Abdullah ngon Aminah hai mi, begitu terjadi persetubuhan, begitu mereka melakukan hubungan suami istri, nur nyang na bak Abdullah, nyang bak droe Abdullah nyoe, jiminah bak Siti Aminah. Iminah bak Siti Aminah. Aminah droe geutari teungku. Watée jiduek nur Muhammad bak Aminah, meuleumpah tari lom Siti Aminah. Luar biasa. Sehingga watée meukawen ngon Abdullah teungku, watée jatuh mani Abdullah kepada rahim Aminah. Akhirnya, nyoe tapeugah ju secara singkat, mumé Siti Aminah. Geupeugah lam kitab, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwali marwiyah, tuwuffiya bil Madinati Munawwarati Abu Abdullah." Walamma tamma min hamlihi syahrani, manakala mumé Aminah syahrani 2 bulan, tuwuffiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah, meninggallah Abdullah di Madinah Munawwarah, di Madinah meninggai Abdullah. Aminah ka mumé 2 buleuen. Aminah padum buleuen geumumé? Sama lagée ureuëng inong laén mumé. Ubena ureuëng inong geumumé biasa padum buleuen? 9 buleuen. Inoe daerah nyoe padum buleuen ka mumé? Ha? Mantong lagée awai. Ladôm na nyang nam neubu nyang meukarat beujeuet. Hana tuoh mumé lawét nyoe. Ureuëng awai 9 buleuen mumé. Dan 9 buleuen mumè Teungku, Aminah mumè 9 buleuen lagèe ureueng laén. Tapi nyang membedakan proses mumè. Nan doa proses mumè. Itanyoe biasa asai ka mumè Teungku na muntah. Ya, asai buleuen ka phôn na mumè ka muntah dia. Ya, umumnya lagèe nyan. Walaupun na sidroe-droe nyang hana muntah, tapi umumnya muntah. Meunyan nyan mubalek teubiet, ék rab babah, bu rab punggong. Muntah. Maka tanyoe ban 9 buleuen nyan na proses sampai geupeugah lagu jameun. Geukheun lagu jameun cit meunoe kheun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata, buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong, buleuen keulimong lhok that puawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gapa, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Ban 9 buleuen nyoe. Buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, artinya hana meuteuntèe karena phôn lam kawén. Biasa sibuleuen, 2 buleuen nyan hana sapeue-sapeue. Maka lagu nyan igrob. Aci neueu igrob lagu. Buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe. Nah, buleuen keudua ka hana kheun kan? Karena sibuleuen 2 buleuen hana sapeue-sapeue lom. Nyan meukawen awai. Meukawen jinoe sibuleuen ka meuteuntèe. Buleuen phôn ka jeulaih masalah. Meunyan nyan deungoe peunikah ikoe akét ka 3 buleuen. Nyan keuh jeuet awai meunan. Buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe igrob. Lagèe ayat Quran saboh Teungku, igrob ayat. Nan tadeungoe ayat igrob lam Quran. Igrob surah. Geupeugah Tuhan, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Geuyue meukawen Tuhan, "Fankihu," meunikah olehmu, masna, dua, sulasa, tiga, ruba', peuet, dua lhèe peuet, bahasa Cina, ji samsu. Dua lhèe peuet, samsu. Nyan ka igrob ayat nyan. "Fankihu ma taba lakum," lôn ulang lom. Nyang muphom ayat nyan mangat teupeugah haba. "Fankihu ma taba lakum," menikah olehmu barang yang kamu tuntut, minan nisa, daripada wanita, masna, dua, dua boh nyang meukawen jih Tuhan. Nyoe peurintah Tuhan dua boh ju. Saboh hana geuyue Tuhan. Pakon hana geuyue saboh? Karena saboh nyan adak hana geuyue pih peumuet lé ureueng. Nyoe nyang dua nyoe nyang payah. Meukawen dua uroe nyoe keuh cukôp payah. Nyan daripada tameukawen dua uroe nyoe mangat taba ganja saboh guni. Tabeudôh taba ganja saboh guni, idrop inan bak keudè lam noe, idrop icok ipasoe lam peunjara. Mungken siat masalah i gampông idéh sijih ho. Oh ho. Malam baroe ka iramah. Pat i lam noe peue masalah? Hai ganja saboh guni. Geuseuôt lé ureueng lawét nyoe, hai tapike lé lawét nyoe ka keuh na seungab jih masalah. Ba ganja saboh guni siuroe seungab masalah. Tapi tameukawen dua 3 buleuen mantong haba-haba that bak ureueng. Sidroe teungku geumeukawen dua boh nyan mupèp-pèp ureueng bina. Meunyoe barakan ieu khutubah, hai ieu lé khutubah, ipeugah teungku nyan bèk ka undang lé, ka dua boh depu. Jadi teungku meunyoe dua boh depu hanjeuet. Igob laén ka inhoe depu-depu gob jeuet, ya hai lagèe. Ya, hana beutôi. Hai, bak TV. Soe brat masalah huköm meukawen ngon meuzina? Leubeh mudah meuzina. Aa Gim na tom neudeungoe, Aa Gim bak TV. Nyang pidato nyang pakai surban. Aa Gim meukawen dua, karu cukôp trép TV sampai bak TV nyan ipeuleumah lé. Sabe-sabe nyan ipeugah nunggu, sampai hana ipeuleumah lé Aa Gim gara-gara meukawen dua. Ariel Peterpan imeuzina. Ngon alah awak tanyoe awak droe teucut tari. Masa hana teupeue hana mungken. Alah awak. nyoe lom. Dan nyang peue-peue cut tari teumeung tunggeng ureueng nyan. Siat ka selesai masalah. Pasti tentang pandangan ureueng-ureueng nyoe leubeh brok meukawen ketimbang meuzina. Ka mudah proses meuzina ngon meukawen. Maka ureueng inong uroe nyoe, nyoe malam nyoe nyang hadir nyoe, nyoe main, kadang na galak syurga, galak, na seunang keu Nabi Muhammad, seunang. Ék neupatéh lagèe Nabi Muhammad, patéh. Ék neuikot lagèe Nabi Muhammad, ikot. Meusti keu lakoe droe meukawen dua kiban. Ha, ék. Nyoe meunyoe takheun ayat Quran, kurang-kurang lakèe priek bak ayat nyan. Neupeugah neupriek keudéh ayat nyan saboh, laén mandum kupatéh dua. Kan? Bapak-bapak nyang na péng bacut, nyang kaya-kaya, neuwoe rumoh neutanyong bak peurumoh teuh. Gata nyang hanjeuet kuota bak lôn, geuseuôt lé peurumoh, droeneuh peue nyang meuheuet droeneuh jeuet. Neutanyong bak peurumoh, neutanyong bak peurumoh, lôn meusti na péng kubloe moto saboh teuk jeuet, jeuet. Lôn meunyoe na péng saboh, meunyoe na péng teuk kupeugöt rumoh bak raya jeuet, jeuet. Lôn meunyoe na péng ukeue kumpulan mandum jeuet. Cinta nyang teuk, lôn meunyoe na péng kumeukawen laén saboh teuk jeuet. Ha, ha, beungéh nyoe keu meukawen laén. Padahai Tuhan lé. Geupeugah bunoe dua lhèe peuet. Peuet boh pih meukawen dua. Meunyoe tapeugah nyoe panyang cerita apa? Panyang masalah, takot si awai dua ureueng inong tu. Itanyoe uroe nyoe keu poligami, nyan istilah meukawen dua, poligami. Nyan keu poligami beungéh ureueng. Tapi adapun keu poli pantai, hana beungéh ureueng. Poli pantai, ya, poli pantai keu ureueng inong meu'en poli bak binéh pantai. Sok i luwa kolor ngon bajèe kutang, meu'en bola poli. Lôn tanyong, soe bahaya poli pantai ngon poligami? Leubeh bahaya poli pantai. Meunyoe poli pantai nyang meu'en poli ureueng inong, nyang nonton ureueng agam, watèe geuseumih bola, di ureueng agam ka na teubola geuh, teubola laén. Nyoe tu kepala aku. Tapi keu poli pantai nyan hana beungéh ureueng. Adak meudeh uroe nyoe kon jeuet tatelepon. Bapak-bapak pejabat uroe nyoe neutelepon Menteri Olahraga, poli pantai bèk neuroh di Indonesia. Bèk ieu lé aneuk nyoe. Itu bukan mendidik, bèk na poli pantai. Bak TV dak jeuet uroe nyoe bèk na siaran poli pantai. Tapi nyan hana soe peugah, meunyoe poligami karu ureueng ban saboh nyan. Padahai poligami menyelamatkan ureueng, poli pantai teuseumih ureueng maté. Ha, ni. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe lom cerita lahé Nabi Muhammad nyoe. Ya kan? Maka Abdullah, Aminah bunoe mumé nyoe. Itanyoe buleuen phon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Barô nyata nyan biasa meunyoe ka lhèe buleuen ka mulai muntah lagèe lôn peugah tanyoe. Ka muntah, oh, oh. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Nyang geukheun lam lagu, buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Soe tanyong? Sabe-sabe inong. Keubah na mungken di agam dak tanyong inong gob hambo tu. Nah, sabe-sabe inong lah. Karena muntah-muntah dia, oh, oh, toto rumoh. Geutanyong lé ureueng inong baranoe, "Lima! Lima!" Oh. Pakon nyan? Ka, ya. Geuseuôt lé Kak Limah, "Alhamdulillah, ka." Geutanyong lé Kak Ti baranoe, "Padum buleuen ka?" "Peuet." Geukheun lé Kak Ti nyan beugöt. Beuleu istirahat. Bèk geupajoh nyang kon-kon. Beuleu pajoh vitamin. Ôn bayam beuleu geupajoh. Vitamin-vitamin beuleu ka istirahat. Nyan hati-hati that makanan Limah eu. Alèh nyan, nyoe lôn peugah bak kah boh aneuk bèk kapajoh, tajam. Alèh nyan nyang berbentuk tajam tapé, karena bak tapé nyan na ragoe. Biasa ureueng meunyoe teungoh lagèe nyan geupajoh keuguguran. Nyan tapé bèk kapajoh. Boh aneuk nyang tajam-tajam bèk kapajoh. Teumasok rincong, mata krok gol. Hai mata krok gol nyan ka tajam cit ngon krot-krot janggot. Rincong, sikin. Bèk pajoh ilèe. Atau paleng kureueng meunyoe lawét nyoe bèk kameu'en bola ilèe. Mang keudayang ék na ureueng inong meu'en bola teungku, dum keujadian. Aci neueu bak TV uroe nyoe, peue-peue nyang jipeulaku lé ureueng agam na ureueng inong. Meusti contoh, Angkat beusi, angkat beusi sebenarnya buet brat teungku hana geuyue bak ureueng inong. Tapi uroe nyoe na ureueng inong angkat beusi. Na nyang taeu boh sapai ureueng inong uroe nyoe ubé boh phang teuh agam ka. Angkat beusi. Alèh nyan binaraga, barokon buet ureueng agam peureulèe raya badan. Uroe nyoe na ureueng inong nyang ka binaraga badan ubé badan ureueng agam. Plueng, padahai ureueng inong meunyoe jameun di Aceh jangankan untuk plueng, lueng han geubi grob. Nyang meunyoe na lueng han geubi grob ureueng inong, meunyoe ureueng inong ka grob lueng, beungèh mak, pih ka grob-grob lueng lé, nak ka deungoe. Nyan ban geupeulara ureueng inong Aceh. Meulueng han geubi lingkeue meunyoe gohlom meukawen. Tapi uroe nyoe ureueng inong jiplueng bak jalan. Uroe nyoe na ureueng agam supir moto, ureueng inong supir moto. Ureueng agam terjun payung, ureueng inong terjun payung. Ureueng agam meundaki gunong, ureueng inong meundaki gunong. Ureueng agam main badminton, ureueng inong juara badminton uroe nyoe. Ureueng agam main bola basket, ureueng inong main bola basket. Ureueng agam main bola, peue kheun nyan, di olahraga peue kheun, oh, angkeu basket. Bola tenis meja, ureueng inong main tenis meja. Nyang aneh, ureueng agam main bola sipak, ureueng inong main bola sipak. Nyan di ureueng inong di luwa nanggroe teungku na nyang ka juara dunia bagian main bola sipak. Ilôn lôn seumiké meunyoe di Aceh ureueng inong main bola sipak bagi. Sang meunurot hi teungku tanyoe nonton nyoe agam nonton nyoe adak kon meuninggai, sideungoe meuninggai. Pasti hana peucaya lôn buktikan malam nyoe, nyoe sebahagian kecil cit nyoe tu. Meusti ureueng agam main bola mungken nyan hana that janggal. Ureueng agam gampông Sentosa geulawan Krueng Sabe main bola. Watèe bak lapangan teuntèe na komentator kan? Ya, komentator nyang tukang meupép-pép bak binéh lapangan nyan. Nyang meunoe geukheun lé komentator kan? Yang saudara-saudara, bola dibawa oleh Muhammad Ramli, Muhammad Ramli membagi, ya, melambung ke tengah saudara-saudara, disambat oleh saja oleh Muhammad Yusuf. Masih Muhammad Yusuf saudara-saudara. Bola ya terus ya di bawah saja dibayangi oleh Muhammad Ramli. Masih Muhammad Ramli membayangi Muhammad Yusuf, ternyata jauh ke sana. Disambat saja oleh Muhammad Yakub. Muhammad Yakub, ya, melebar saudara-saudara. Hampir saja bola dikuasai dengan baik oleh Muhammad Nurdin dari kesebelasan Gampông Sentosa. Ya kan? Mati, nyang paleng kureueng. Nyan kan hana aneh, Bu. Hana aneh, mungken nyang biasa. Pakon ureueng agam. Tapi meunyoe ureueng inong, meusti ureueng inong main bola. Bola dibawa oleh Kak Ti, dibagi kepada Kak Limah. Kak Limah dibagi lagi kepada Kak Rohaya. Kak Rohaya, saudara-saudara, jauh ke sana disambat oleh Kak Yam. Masih Kak Yam, saudara-saudara. Dibagi lagi kepada Kak Ti Hawa. Kak Ti Hawa, saudara-saudara, hampir saja dihambo saja oleh Kak Nabon, saudara-saudara. Hai. Nyan barô lôn peugah dum nan pulai peugah lewat. Kan bak bola dibawa oleh Kak Ti, Kak Ti dibagi pada Kak Yam, Kak Yam dibagi pada Kak Rohya, Kak Rohya kepada Kak Nabon, ya Kak Nabon ka 17 boh seulanggui, saudara-saudara, ka 17 boh seulanggui. Bukai lé. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Buleuen keulimong le that puha. Ha, le tanyong. Buleuen keulimong, limong buleuen mumé nyang ka hawa. Hawa tanyoe nyang aneh-aneh malah. Ureueng mumé aneh-aneh hawa. Na ureueng mumé kadang-kadang watèe ilhab mumé geuh bèe lakoe hai geucom. Ya. Asai ka geuwoe lakoe, jangankan lam rumoh, bak pintoe pageue ka geutubèe bèe. Geukheun geutak sing ka geuwoe lom nyan. Cukôp beungèh keu lakoe. Na laén lom model han jeuet jiôh ngon lakoe. Macam-macam model. Alèh nyan hawa nyang aneh-aneh. Musém boh rambot, hawa keu boh mamplam. Musém boh mamplam, hawa keu boh jambèe. Geukheun bak lakoe nyak mita lé boh jambèe. Geupuwoe boh jambèe lé lakoe, boh jambèe ie, geukheun han ék keu boh jambèe nyan, lôn hawa keu boh jambèe meulaboh. Geubeudôh lakoe geucok honda meulaboh geujak mita boh jambèe. Geupuwoe boh jambèe nyan, geukheun han ék kulé boh jambèe nyan, hawa keu boh mamplam. Beudôh lakoe ka lhèe uroe geujak seutôt-seutôt hana boh mamplam, sampoe geujak trok Banda Aceh, geujak ngon honda geujak mita boh mamplam. Ka lhèe uroe geupuwoe. Watèe jok bak peurumoh di lakoe meurasa bangga kareuna geuhnyan ka beukorban Banda Aceh geujak mita boh mamplam, geupuwoe geukheun nyang pat nyang meuheuet gata. Geusot lé peurumoh, han ék kulé. Uroe nyan hana mita. Jadi peue cit haba hawa teuh? Hawa kukuboh langsat. Beudôh jak mita boh langsat, dua kahek tabloe 2 kilo, dua neuk geupajoh. Dudoe han ék lé. Nyang leupah boh soh na hawa teuh tadi nyan. Ubena boh bandum hana hawa, nyoe boh soh na hawa teuh teuh. Hambo kaya eu ma. Bukan. Hai. Buleuen nyang keupeuet, ka na soe tanyong buleuen keulimong le that hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Lam tuboh sakét. Nyang ban mumé. Aci nyang bak ureueng inong nyoe sakét hana teupat peugah. Pak payah iman bak badan sakét. Buleuen keutujoh makanan gob ba. 7 buleuen biasa meunyoe ureueng Aceh geuba khanduri tujoh geuh. Beudôh meulintèe atawa bisan dara deh geucok geupeugah khanduri jak intat keunoe keu meulintèe. Nyan khanduri tujoh. Geuba bu tujoh geukheun. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, lam tuleueng sakét, hana teupat peugah. Buleuen 9 lahé u luwa. Nyan lahé pih ladôm ka lahé mangat teungku, proses lahé nyoe nyang cukup hék. Na ureueng teungku sampai trok 3 malam barô lahé. Alah uroe nyoe teungku ka mudah that jalan. Watèe hana lahé, siteungoh sikhan uroe hana lahé, cok peuplueng rumoh sakét. Uroe nyoe pilihan satu-satunya rumoh sakét, asai ka hana lahé, operasi. Nyan pilihan rumoh sakét ureueng. Teutap operasi, alasan beu ôk sagai, aneuk meubalek idong. Nyoe bayi ka meuseupet bacut, operasi plah pruet. Ureueng meunyoe ka taplah pruet, boh ureueng agam, meusti ka lheueh plah pruet, hana teuga lé ureueng. Ureueng inong teungku lhèe goe paleng jeuet operasi. Dokto operasi, operasi ureueng biasa meunoe, nyang lakèe meu'ah. Operasi jiplah rakyuk buet. Jiplah rakyuk. Meusti teukeudi sigoe teuk meulahirkan operasi lom, nyan jiplah lé bak that, jiplah sampéng rawi, raune. Oh lahé sigoe teuk, jiplah rawi. Meunyoe ka lhèe goe meulahirkan, ikheun lé dokto, nyoe ka lhèe goe, Pak, tidak bisa melahirkan, ipinah dikunci rahim, ditôp rahim, kantung peranakan ditôp. Geutanyoe agam meusti teukeudi lahé aneuk ban lhèe boh inong meusti. Itu ka cukup hawa teuh keu aneuk agam. Takheun bak dokto, "Dokto, lôn ban lhèe boh ka aneuk, aneuk inong. Ilôn hawa keu aneuk agam, lôn kaya that dokto. Keukayaan lôn singoh kutakot hareuta lôn icok lé wali mandum hana aneuk ku. Maka kiban cara lôn beulahé aneuk agam sigoe teuk meulahirkan jeuet peurumoh lôn, hanjeuet lé Pak, ka lhèe goe." Hana cara taoperasi sigoe teuk, mungken akan jaweueb lé dokto, "Na, Pak, tapi payah plah rak likot, rak rueng lé ku meusti." Di Malaysia, nyan di Malaysia. Di Malaysia mantong, tingkat Malaysia, teungku ureueng han dioperasi di Malaysia. Meusti tanyoe Batu Karang di Malaysia, tanyoe mandum operasi. Malaysia han iplah pruet ureueng. Meunyoe ka plah, cit tanyong bak ureueng ka dioperasi, nyan mandum hana teuga lé. Maka di Malaysia gob na alat uroe nyoe ipasoe, ieu bak komputer, meunyoe batèe karang, batèe kareueng, itembak jih, itimbak, itimbak ngon laser, ipanco batèe kareueng. Jadi watèe tatoh ié, iteubiet, atau tatoh èk, ipanco ngon laser. Nyan meunyoe batèe kareueng. Tapi meunyoe batèe giok, nyan ho. Mungken meunyoe batèe giok, iplah cit. Meunyoe uroe nyan siat deungon meuhayong, nyoe lawét nyoe hana yum cit lé. Ha, meunan. Takot meunyoe di Aceh teumpat keujadian, bah iplah pruet ureueng, bah, oh, batèe giok. Nyan ipuplueng batèe-batèe, ureueng-ureueng tinggai na dua icok. Bukan. Maka lôn keumeung peugah, meunyoe jameun teungku lhèe uroe hana lahé, bah lhèe uroe geukeumiet. Inan ureueng inong cukup sayang that teungku, sayang that-that. Sayang that-that nyan. Kadang-kadang na ureueng inong watèe keuneuk meulahirkan jaroe meureugam. Mata teubli gigoe meugancéng, basa ureueng Aceh meukab gigoe. Nyang keunan meurintak-rintak teungku gaki teupat. Ilakoe geuduek sampéng, lakoe-lakoe kayôh. Ilakoe pih han geujeuet duek lé dan. Geubeudôh lakoe geujak ureueng sampéng rumoh. Geuhôi, "Kak Ma, Kak Ma." Tanyong lé Kak Ma, "Pakon eh?" "Keunoe neujak siat." "Pakon?" "Awak inong lôn kan meulaén bacut neuh, ci neujak lé." Ijak Kak Ma trok keunan, "La ilaha illallah." "Pakon meunoe, Ma eh?" "Oh, hai Kak Ma. Ka ci cok breuh. Ka cok breuh ka boh ié. Rupanya cukup nyang tak terduga, kadang-kadang nyang ié breueh, nyang bu nyang tapajoh nyan ié breueh nyan jeuet keu ubat. Maka ureuëng-ureuëng Aceh jameun nyang ié breueh nyang lé geupeuduek bu jameun, karena kon ngon yong ma geupeuduek ié breueh nyan, geucok, geupinah ié breueh nyan, geuboh lam gayong, geuboh saka geujieb. Nah, nyan hikmah. Alèh nyan ié breueh geuramah breueh geucok ié geurahôb bak muka. Biasa ureuëng pingsan, ureuëng pansan nyan ié breueh geurahôb bak muka. Ladôm na nyang geucok geurahôb bak muka meunan ureuëng nyang keuneuk meulahirkan nyan watèe geurahôb teupet siat leupah geurahôb teubli leubeh bak nyang ka. Watèe teubli mata ubit, meuyo teuh ka Kak Mah yo. Geukheun lé Kak Mah han kujeuet lé. Kayak tueng nèk cah lé. Keubeutulan nèk cah saboh gampông keudeh jiôh ngon gampông nyan. Geubeudôh Bang Mae teungoh malam geucok gari. Geucok ie tangen. Geudayong ie tangen nyang gari kan, nyoe inoe ya Banda Aceh gari keuh. Kamoe ie tangen meukeue. Geucok gari geudayong, cuk a cuk i, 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 kroh, cuk a cuk i, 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 kroh, cuk a cuk i, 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 kroh, cuk a cuk i, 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 kroh. Ngon ôn tubèe hana ie tangen nyan. Lampu tan. Geucok sente saboh kèh, kèh hana keuna sente lé nyoe geuapi-api balang. Bèk ipok ulèh honda. Geudayong maken tajam geudayong cuk a cuk i, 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 kroh, cuk a cuk i, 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 kroh, cuk a cuk i. Watèe tajam that, rupanya ie tangen nyan pih na nyang tuwoe, cuk a cuk i, cuk a cuk i, cuk a cuk i, ka tuwoe kroh rupanya. Trok bak rumoh nèk cah. Rumoh nèk cah bak binéh blang. Listrik hana lé rumoh. Panyöt mantong panyöt tem jameun, geutot panyöt ubeut. Hu panyöt meulip-lip meunan bebek ôk lagèe ureueng lam bak teungoh laôt. Rupanya geubeudôh Bang Mae, geupeudong ie tangen, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuteu'oh lé nèk cah, "Alaikumussalam." Soe nyan? "Lôn nèk." "Soe lôn?" "Lôn Mae." "Mae teuh." "Mae gampông Sentosa nèk." "Oh, ka." Buka preh lé nyoe meutuah. Geubeudôh nèk cah geubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe lé nèk cah geukheun ka tamong u dalam. Geuteu'oh lé Bang Mae, "Bèk lôn tamong lé nèk." "Peue na pakat?" "Nèk jak u rumoh siat. Mak aneuk miet keuneuk sakét." "Sakét peue?" "Sakét keuneuk meulahirkan." Geuteu'oh lé nèk cah, "Oh, paléng kalom lagoe." Padum mika. Nyang kana sikureueng nèk. Ureueng jameun ramé-ramé that. Nyoe tapasoe lam moto Chevrolet peunoh moto. Tapike aneuk gob, rupanya aneuk geuh mandum. Tajak u rumoh, utak ramé aneuk miet. Tapike aneuk tetangga nyang mè keunan, rupanya aneuk geuh mantong dum nan that. Geukheun lé Bang Mae, "Nèk jak keudeh siat nèk." Uma kapreh ilèe aneuk meutuah. Kuyak sôk bajèe ilèe. Geubeudôh nèk cah geutamong dalam leumari, ensel leumari nyan nyang bak peuduek labang ensel nyang ka teulheueh. Pintoe leumari ka geuikat ngon taloe. Geubeudôh nèk cah teungoh malam geucok sikin geukoh taloe. Watèe geukoh taloe, rhot pintoe leumari, meuruwah ija mandum meutuboh leumari. Geukheun nèk cah, "La ilaha illallah. Bunoe seupôt, baleuet tatuthon ka abéh ru lom. Alah, ya Allah, ya Tuhan, kuboka keu singoh tatuthon gai." Ukot sayang, teupanyöt ukot jiôh peuduek. Hana listrik. Geubeudôh nèk cah geucok ju bajèe, geucok ija, meuteumeung ija paték panyang tu. Nyoe ureueng tuha, ureueng Aceh jameun. Meunyoe geujak teungku nyoe ija paték panyang nyoe, ija panyang nyan hana tuwoe geupakèk nyan. Pakon? Nyan ureueng Aceh jameun. Óh lheueh geupakèk jilbab, ija paték panyang teutap geupaleuet-geupaleuet bak badan. Ha, cit ureueng tuha jameun nyoe talôn peugah, nyoe geubaleuet ija lom. Keupeue? Supaya bèk deuh beuntuk tuboh geuh. Meunyoe geumumè, meunyoe mumè pruet raya geutôp pruet. Ya, meunan ureueng Aceh jameun geujak, hana tateupeue geuh nyang mumè. Jadi, dum nan geujaga. Meunyoe artis lawét nyoe dukui sôk bajèe lam keutas. Nyang beudôh lakoe jak com nan poto lôn lé gob. Meubacut tan lé malèe. Jameun nyan malèe that-that peuleumah pruet bak gob. Jinoe uroe nyoe seolah-olah bangga peuleumah pruet bak gob. Jadi lakoe pih bangga nyang ka geubawa lôn jeuet keu maneueng, sang-sang meunan muphom. Jameun malèe geuh, geutôp. Beudôh nèk cah geucok ija paték panyang siôn. Óh lheueh geuteumeung ija paték lam kawan ija ka ambéh meuruwah nyan, geuseutôt bajèe. Ban geuteumeung siôn geucok geusôk. Lam seupôt nyan geusôk. Watèe geusôk bajèe cukôp trép, geuculok-culok jaroe hana sapai. Geubalek lé geusôk lé hana sapai. Geucat hék geubalek-balek hana sapai. Geucok panyöt geulhô. Rupanya rok dalam meusôk. Geukheun lé Nek Syah, "La ilaha illallah, rok dalam lagèe." Allah ya Rabbi, nyang keu meunan meunyoe geutanyoe ka tuha, sidroe geupèe-pèe meunan. Sudah geucok panyöt, geuteugah-teugah ka meuteumeung bajèe. Geucok ija paték panyang, geutôp bak ulèe, geukheun bujak hai ék. Jak nèk. Nèk ék laju keunoe bak punggong itangén, bak punggong gari. Geubeudôh Nek Syah, geukheun lé Nek Syah bèk tajam-tajam that kaba aneuk. Lôn sakét, kucit keuh. Gèt nèk, ka nèk, ka. Geubeudôh bak meu'èe geudayong kari. Ban geukayôh dari, iet, iet, kroh, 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 iet, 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 kroh. Lhèe goe barô geudayong, barô geukayôh, geukheun lé Nek Syah. Ho, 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 ho. Ho, kadang, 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 ilèe, kadang, kadang. Pakon nèk, silop ka tinggai. Ka tinggai silop. Dudoe geujak seutôt silop, meuteumeung silop, bak binéh pageue tinggai. Rupanya silop siblah sapeue? Swallow siblah, silop Jepang siblah. Silop Swallow tapak kreueh taloe keundo. Silop Jepang tapak kreueh taloe-taloe cekang. Ngon kami ikat-ikat ngon taloe plastik, i silop tuah nyan sayang teuh lé. Keumudian Nek Syah geuék bak punggong gari lom. Kaman éh beukong, blah geuduek. Watèe geuduek meusampéng. Watèe geuduek meusampéng geukheun, "Bèk tajam that aneuk." Geuseuôt lé bang meu'èe, "Nèk, nikmat bak keuieng lôn beukong bèk rhot." Geukheun lé Nek Syah likot, "Kapeumeu'ah aneuk beuh kumat kah." "Gèt nèk, nikmat laju hana masalah. Kapeumeu'ah aneuk nyoe beurayeuk." "Gèt." Nyan, ureueng tuha jameun geumat gob geulakèe meu'ah. Aneuk dara lawét nyoe iwa aneuk agam meutuah honda, aneuk lakèe meu'ah. Hana beutôi, hana peugah. Aci neu lam grup teh teuseupôt nyang meunan hai, muwawa ni inong mana agam, hana lakèe-lakèe meu'ah. Dia ni agam pih mungkin meunoe. Sebelum dan sesudahnya sudah dimaafkan, ya. Jameun ureueng ka tuha geumat gob lakèe meu'ah, kapeumeu'ah aneuk. Beudôh trok keudeh, rumoh jameun, rumoh Aceh, rumoh manyang. Lagèe rumoh di daerah Krueng Sabé, rumoh bantuan tsunami kan? Ah, manyang kan? Jadi aneuk reunyeun trok tujoh neuk, trok keunan geuteutok pintoe lé Nek Syah. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureueng lam rumoh, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, Nek, langkah watèe." "Gèt, gèt." "Pat ureueng sakét?" "Nyoe pat, Nek, lam kama blah ranoe." Geujak lé Nek Syah geumat bak takue. Geumat bak keuieng, geumat bak ujong jaroe, geumat bak gaki, geu-eu leupie, geukheun lé Nek Syah, "Meulaén bacut. Nyoe meujampu beu." Meukiban peugah Nek, kacok ngeue apui. Kaboh lam pingan, pingan beusoe, ka-eu pingan prieng geukheun nyoe daerah kamoe. Kaboh lam pingan tem saboh ngeue apui. Geucok ngeue apui peuduek keu Nek Syah. Geukheun Nek Syah, "Campli kléng na." Beudôh cok campli kléng tiek lam apui. Jibeudôh asap, Teungku, jangankan ureueng lam rumoh, kaméng yub moh keu lakèe idin. Hana patéh neutes. Neucok campli kléng lhèe neuk malam nyoe, neupeuduek lam apui, cit neupeuduek lam kawan nyan, ék geuduek ureueng. Mata-mata peudeh. Tapi nyang habéh tapike, Nek Syah teutap standby na, na, na. Dudoe geuduek Nek Syah geugeureuhem. Ka peudeh ngon asap campli kléng. Dudoe geukheun lé Nek Syah. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Calang atau di Sigli, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat aneuk cok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukeun tacet semprot baru na. Nyang ka kon. Ha, cit deungoe lé. Lôn teupeue daerah nyoe ramé ureuëng jeuet-jeuet meuraja. Bèk teuk kajak teumbô droe ku. Hai, silakan neumeuraja. Meuraja hana geutham lam agama. Tapi nyang hanjeuet nyang keu model nyan. Model mupép-pép, hantu beulau, jén kangkang kuala, nyang kon nyan. Geusok lé sidroe ureuëng, "Nyoe teungku jén göt." Hai, tabalek, adak göt pih jén. Jén hana nyang göt. Geukheun lé ureuëng, "Nyoe jén Islam teungku." Adak jén memang na jén Islam, tapi jén hana göt. Meunyoe göt jén teungku, Nabi Adam lam syeuruga, peue pasai peuteubiet u luwa? Nabi Adam lam syeuruga, u luwa ipeuteubiet lé jén. Geutanyoe i luwa, jak peutamong u dalam lé jén. Aci teungku teumikir dah. Hana göt jén. Silakan neumeungon ngon jén. Meungon ngon jén jeuet, tapi beu ék neuboh atô jén, bèk iboh atô nyoe lé jén. Iboh atô nyoe lé jén, kaméng ilakèe, manok itam, keubeue, nyan jih iboh atô nyoe. Tanyoe beujeuet taboh atô jih, nyan na cara. Lagèe contoh Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén. Nabi Sulaiman na meungon ngon jén. Masa Nabi Sulaiman ubé na jén nyan di bawah peurintah Nabi Sulaiman. Bak saboh uroe, Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Geupeugah bak jén, "Hai jén, beudôh lôb lam laôt. Lôb lam laôt, keudeh nom bak punggong laôt, jak cok batèe nyang indah-indah nyang geukeubah lé Allah lam laôt, peugöt meuseujid." Ibeudôh jén teungku jak eungkôt batèe lam laôt. Geupeurintah eungkôt-eungkôt mandum jak eungkôt aneuk batèe, sineuk-neuk sapo peuteungoh untuk peugöt meuseujid. Rupanya ibeudôh jén teungku, di jén pih jiangkôt batèe. Teungoh peugöt-peugöt meuseujid nyan, Nabi Sulaiman tinggai geuteupeue droe geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Geuteupeue droe ka lagèe geutanyoe mabök dah geuteupeue droe. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Watèe geuteupeue droe keuneuk meuninggai, geucok kursi saboh. Geucok kursi, geuduek ikeue meuseujid, geupeuduek kursi, geucok tungkat Nabi Sulaiman, bak geugleueng bak tanoh, geumumat bak tungkat. Meugeuduek ateueh kursi, nyan kah ateueh kursi nyang meuninggai Nabi Sulaiman. Meuninggai ju geuduek meunan, nyang bèk neutanyong padum thôn. Di jén teungku ikeureuja ju uroe malam, jiangkôt batèe, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, mantong geuduek, iangkôt ju. Nabi Sulaiman tinggai geuh, meunyoe iteupeue lôn meuninggai, hai peugah lé han lheueh meuseujid. Kiban cara meuseujid beulheueh lôn keuneuk meuninggai. Geuduek ju inan geumumat bak tungkat nyan, inan teuduek teungku. Teuduek Nabi Sulaiman. Ijén ikalon lé mantong geuduek Nabi Sulaiman nyang ko ju sampoe lheueh meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman mantong teuduek meupikiran jén. Tinggai jén meuseujid ka lheueh mantong geuduek. Oh, ya, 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 hana mumat-mat nyan. Ihôi teuk kamu. Kamu, nah, nyan tuan kamu nyan. Kamu nyang peugöt-peugöt tanoh nyan, kan? Nyang kap-kap kayèe. Ah, kamur, bu, kamur. Bu, kamur dah. Bahasa Indonesia pikir rayap, pikir. Ah, rayap. Nyang kap-kap, kena ikap kayèe, brôk kayèe, pajoh. Ikheun lé jén bak kamu-kamu, "Eh, kamu, kamu semua, kamu, kamu. Ikah hana tugaih laén nyan, jak kap tungkat Nabi Sulaiman nyan." Ibeudôh kamu teungku ikap tungkat Nabi Sulaiman. Ikap kayèe. Putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watèe putôh tungkat, nyan keuh barô reubah Nabi Sulaiman. Nyang keujeuet kareuna kamu ikap tungkat Nabi Sulaiman, sampoe uroe nyoe tugaih kamu kap-kap kayèe sagai jih. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang kap pajoh-pajoh kayèe nyan nyang teumasok kamu. Man cara pajoh tanyoe sagai model laén kan? Gob koh tanyoe pajoh. Ha, meunan. Nyan keuh Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, tapi lheueh meuseujid. Meunyoe meunan silakan meungon ngon jén meunyoe lheueh meuseujid. Apa meuseujid nyoe gohlom lheueh nyan? Ho jén nyan. Payah meungon ngon jén, jén nyang na péng jut. Oh, jén-jén nyang na péng yuk. Ah, nyang pajoh péng masyarakat, uleuk yuk meuseujid. Ya, na salah. Ijén meutuwah nyan pih ijok keu meuseujid, ikoh jih dum. Lalu jén Nabi Sulaiman ipeugah meuseujid, jén jinoe péng meuseujid ni umat. Ibantu 100 juta, ka rauh ka putôh péng 50. 30 juta woe meuseujid laén, habéh pajoh lé jén nyan dum. Han kan? Maka lôn peugah bunoe hana salah meurajah. Jeuet, silakan. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Quran itu diturunkan akan sebagai obat. Yang Quran. Baca ju. Kuat baca teungku, dumpeue jeuet. Meunyoe bak lôn dayang dumpeue jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Pih meurajah. Na ureueng sakét. Bismillahirrahmanirrahim. Dumpeue ju. Hanjeuet pula ini ku baca jeuet Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, baca ju. Jeuet alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Oh, meunyoe jeuet laén, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Oh, jeuet, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Pruh laju, hana masalah. Hai. Na nyang sakét lam kawan, keumeung peugah ubat. Meunyoe kon, nyoe pat gurée-gurée na. Nyoe pat na gurée malam nyoe, nyoe kon peugah pura-pura, kon peugah meulikot, meunyoe kon malam nyoe yue gohlom lôn woe nyoe tabuktikan. Neucok kitab saboh, kitab An-Nawadir. Teungku tuléh nan. Kitab An-Nawadir. Kitab Arab. Lam kitab An-Nawadir cit Teungku seutôt. Di sinan na saboh cerita, para sahabat geucerita lé Nabi, geupeugah lé Nabi, "Hai," kheun Nabi bak sahabat, "troh malaikat Jibril bak lôn. Malaikat Jibril geujak peugah ubat bak lôn. Soe nyang pajoh ubat nyoe, soe nyang pajoh ubat nyoe hana peureulée pajoh ubat laén. Soe nyang ka pajoh ubat nyoe hana peureulée keu dokto. Ubat nyoe luar biasa." Nyoe Jibril peugah kheun Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Peue ubat nyan, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Khudz minas sama. Ambil olehmu air laut, air langit." Air langit nyan ié ujeuen. Yue cok ié ujeuen. Na ureueng geupeugah ié ujeuen malam Jumat geupeugah, leubeh göt. Tapi lam kitab An-Nawadir hana geupeugah malam Jumat, ié ujeuen yue cok. Ié ujeuen jeuet keu ubat. Ié ujeuen nyang itreun teungku nyan ié boh kayée syeuruga. Ié boh kayée syeuruga nyang geuprah lé malaikat geupeutreun keunoe donya. Nyang keujeuet ngon ié ujeuen timoh bak kayée. Subur tanaman ngon ié ujeuen, kareuna nyoe ié boh kayée syeuruga. Teuma pakon hana lé mangat, kareuna ka meulalui udara-udara. Jadi, kareuna peungaroh udara-udara, maka teutrok keunoe ié ujeuen masen. Seubeunarnya ié ujeuen nyan ié boh kayée syeuruga. Nyang keujeuet watée rhot keunoe bumoe timoh bak kayée, maka geucok ié ujeuen. Watée lheueh neucok ié ujeuen, neutheun ié ujeuen, neupasoe lam kayong, lam tima, neubaca Fatihah 70 goe trok. 70 goe trok Fatihah neubaca, neupruh lam ié. Tapi bék meunoe. Fatihah 70 goe trok. Bék meunoe. Neubaca cit Fatihah nyan sampai waladdallin, amin. Lé ka neupruh lé beuna 70 goe trok, neupruh. Fatihah 70 goe trok, cit deungoe. Alheuh nyan Qul huwallahu ahad 70 goe trok. Qul a'udzu birabbin nas 70 goe trok. Qul a'udzu birabbil falaq 70 goe. Ayat Kursi 70 goe. Teungku pruh lam ié nyan, neucok ié nyan, neujieb, neusampôh bak sakét. Meunyoe kon teungku kalon tadi lam kitab An-Nawadir. Nyan, meunyoe meunan nyan ubat segala penyakit. Uroe nyoe teuh tapeugah ubat keu ureueng Islam hana yakin, leubeh yakin keu ata kafé peugah. Aci teungku buka kitab, ié beukas tueng ie seumayang, ié lheueh tatueng ie seumayang sunat geuyue jieb. Nyang meusti neutueng ie seumayang lam tima kan, nyang ié leubeh nyan neucok neujieb. Maka leubeh mantap, watée neujak bak meuseujid, keunan nyang na kulah nyang bak meuseujid. Nyang na kulah buet sagoe nyan ka ureueng geurah jaroe keunan mandum. Nyan keuh nyan leubeh mantap. Uroe-uroe Jumat neucok ju ié nyan neujieb. Neujieb neuniet, "Ya Allah, Tuhanku, neupeupuléh peunyakét lôn pulan, ya Allah." Nyan, bak dayah neujak ju, nyak cok ié bak dayah, ié bak kulah awak nyoe manoe-manoe nyan. Leubeh-leubeh awak nyan rah muka, tuboh nyan, mata nyan neujieb ju. Nyan beukah ie seumayang, göt that-that, leubeh-leubeh ata bak dayah, ata ureueng beuet, jaroe ie rah jaroe ureueng beuet. Cok ju jieb. Nyan jeuet keu ubat. Nyan bukai lé. Meunyoe meunan lôn peugah bunoe ci neu tanyoe uroe nyoe. Kadang-kadang bak meulahirkan cukup treb. Na nyang watée keuneuk meulahirkan sayang jeuet. Ladôm peugah ka oi ban geupreh ka beungoh sampai ka beungoh ka lahé. Watée lahé, Geupeurintah geutanyoe lam agama meunan lahé aneuk miet geuyue azan bak punyueng uneuen. Azan bak punyueng uneuen, geuyue kamat bak punyueng wie. Dan bèk peugah-peugah haba ilèe. Óh lheueh neuazan, lheueh neukamat, neubaca Qul huwallahu ahad, padum goe troh neupruh lam punyueng. Neubaca Inna anzalnahu fi lailatul qadri nyang meunyoe ék 21 goe neubaca, neupruh lam punyueng. Insya Allah, meunyoe aneuk nyoe aneuk inong, geupeugah lam kitab, watèe ka rayeuk jih singoh neucok jih, neukeubah sajan prostitusi. Meunyoe basa geutanyoe, sajan lonte neukeubah, insya Allah aneuk nyoe han meulonte jih. Lam kawan ureueng meuzina jeuet neukeubah jih han meuzina. Nyang geupeugah lam kitab. Pakon? Karena manyak kon ban lahé nyoe tapruh jih akan geujaga lé malaikat. Itanyoe uroe nyoe kan na model ureueng tuha jameun meunan lahé aneuk miet, yoh galom deungoe azan, awai deungoe keu nyang pèt-pèt. Ureueng tuha jameun ban lahé. Agam, agam, ban saboh agam. Habéh lagèe yah jih. Lagèe teufotokopi ngon yah jih. Geutunyok-tunyok laju, talak-talak jih raya lagèe talak keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teuh rayeuk. Punyueng-punyueng lipéh lagèe boh geulugo teucang. Lagèe ôn punyueng yah jih. Bak idong bacut na hi kah keu kasôk. Saban ngon mak. Idong lagèe idong kah keumang lagèe boh jambèe idong. Gaki jih lagèe gaki yah, lagèe pisang gureng gaki teupèng. Eukeu lé nèk Syah rumoh manyang ka geubuka guhai, geubuka bapeuen di ôn geuteumanoe. Geukheun bak ayah, "Mak eh, kacok sabon nyak keunoe." Sabon wangi na, na. Kacok talo, kacok beuneung, beuneung tapèe. Beudôh mak eh, beuneung-beuneung geucok tapèe-tapèe geuba. Beutôi lé nèk Syah keupeue tapèe beuneung mantong. Geucok geuikat bak taloe pusat. Meunan lahé nyan ilèe, geuikat nyan bèk teubiet darah sabé. Lheueh geuikat bak taloe pusat, geuikat ngon kong tadi. Geucok sabon geuteumanoe. Ahli nyan teungoh geuteumanoe nyan, sira geukheun. Dan nyan ban geupreh ié ka jiklik, ka imong. Owa, owa, owa. Geudôk lé nèk Syah teungoh-teungoh. Sayang, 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 sayang. Sijuek, sijuek. Brum lé geupreh ié, brum lé, owa, owa. Geukheun lé nèk Syah, "Sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Hipang, hipang. Hipang, hipang, owa, owa." Geucukèh lé nèk Syah, "Ah, boh cidit, boh cidit." Ah, geuteumeung nyang putéh-putéh nyang taneuk miet lé geuh. Boh cidit. Teungoh geuboh sabon rupanya bak geuneuk crông ié lheueh bak jaroe, buk rhot yup moh. Watèe rhot yup moh, asèe ka ipreh. Meuteugom lé asèe. Iteugom lé asèe, meuiba plueng geugrôp-grôp nèk Syah i rumoh. "Mak eh, ka grôp laju aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh puléh ramé-ramé. Rupanya asèe nyan pih ikeubah bak binéh blang tadi. Rupanya ikab mantong hana ipajoh. Ka keuh ka gabuk ureueng geucok aneuk geuh laju peuplueng bak Polindes. Suntik rabies anti anjing gila. Igob aneuk gob ban lahé azan ideungoe, aneuk geuh nyan ban lahé asèe ka. Rupanya dudoe ka keuh lheueh cok ka gabuk ureueng, sehingga watèe rayeuk geubeudôh geujok bak peundidikan donya. Bak peundidikan akhirat hana geujok, u dayah meusigoe hana geujok, sehingga jeuet jih keu peumimpin. Watèe jeuet keu peumimpin akai brok that-that, paléh muhut-muhut. Cit teuma na sekap kiban han paléh. Hai dah leh pih hana cerita nyoe. Bukai leh. Hana deungoe lé peue? Sang ka jula nyoe. BO2. Hai. Itanyoe lahé tanyoe awai preh lé asèe. Lahé tanyoe kadang-kadang burông iklik yup moh. Awai klik burông, dudoe klik mah tanyoe. I burông pih yub. I ureueng ateueh rumoh pih. Meusigoe klik mandum. Aneuk miet ban lahé pih mau. Owa, owa, mandum mau. Nabi Muhammad watèe lahé, ha, ka teuceurita lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Aminah watèe lahé, teungku, nyoe watèe mumè lé lôn peugah. Watèe mumè bunoe. Watèe mumè Aminah maken uroe, maken rayeuk, maken rayeuk, maken rayeuk kandongan Aminah. Watèe geujak Aminah, teungku, bak jalan nyoe asal nyoe. Nyan peue meurumpok? Meurumpok leumo, leumo itikui. Meurumpok kaméng, kaméng itikui. Meurumpok unta, unta itikui. Meurumpok ureuëng, ureuëng itikui. Pakon itikui? Jihormati kandungan Ami. Karena di dalamnya rahmatan lil alam. Ya, lam kandungan kon kai ihormat lé binatang, ihormat lé manusia. Itanyoe lam kandungan kon kai kheun lé gob macam-macam. Aci neueu watée mumé mak tanyoe ban geujak, meurumpok ureuëng kon itikui tangah ureuëng ngon keueng tanyoe, "Eh, inong di pulan." Geutak gura pruet. Iban pruet ka lhée ho tinggai. Itanyoe meunyoe meurumpok kaméng, kai itikui kaméng, ili lidah kaméng. Pakai ili lidah, agen tebu-tebu di dalam. Agen ganja di dalam. Musoh agama di dalam. Awak teunak teungku di dalam. Nah, lam kandungan kon ka hana bereh. Tapi Nabi Muhammad nyan begitu keuneuk melahirkan, Allah neuutus dua droe ureuëng inong. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam, mak Nabi Isa. Asiah, peurumoh Fir'aun. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, peue buet peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi?" Hai. Nyang brok nyan kon rot peurumoh geuh Fir'aun. Asiah termasuk wanita nyang paleng gét. Meunyoe tacerita keu cerita Asiah panyang. Tapi bék tacerita Asiah. Lôn cerita Fir'aun lé ngat neuteusoe-soe Fir'aun nyan. Fir'aun kon nama asli, bukan nama asli Fir'aun. Keunan lagée tanyoe tiga-tiga deungon watée hôi kan nama asli. Kan? Meusti lagée istilah lawét nyoe pulo watée gam-gam ureuëng keuramé that, teungku di putéh, teungku hana keuneuk, teungku di abeuk, teungku di nyoe. Hana teusoe na. Ah, Fir'aun, keuneuk lôn peugah. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureuëng inong mak Fir'aun. Watée lheueh meukawen meuthon-thon hana aneuk. Hana aneuk. Watée hana aneuk, teungku bak saboh uroe teungoh iduek-duek Mus'ab, ayah Fir'aun nyan. Teungoh iduek-duek ikalon teuk unta saboh keuneuk céh aneuk. Meunyoe bahasa ureuëng Aceh, unta ulu kheun. Watée ikalon unta nyang keuneuk céh aneuk, timbullah rasa dengki lam até Mus'ab. Ingat Mus'ab, binatang nyoe nak na aneuk. Jih nyoe binatang tapi karab na aneuk. Pakon peurumoh lôn nyang ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk? Maka teuingat Mus'ab, meunyoe lôn hana aneuk, jih pih bék na aneuk. Itreun u yup, icok kayée, sikrek kayée gincu, ditôb unta nyan. Pluek, itôb unta. Watée jitôb unta nyan deungon izin Allah, unta nyoe jipeugah haba. Ipeugah haba lagée manusia. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah? Dengki that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Meunyoe meunan kareuna kah brok that até kah dengki, kapreh beuh." Nyang bak ikheun kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka. Nyan. Meunyoe meunan hinoe ilée tacok keusimpulan. Bak ikheun lé leumo nyan, nyoe contoh keu geutanyoe seubeuna jih nyoe. Kapreh beuh, brok that até kah, dengki that kah, Allah akan geupeulahé aneuk kah singoh akan jeuet keu kayée krak nuraka. Meunyoe meunan nyoe, meunyoe geutanyoe na brok até, dengki, iri keu gob, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Ya, beurangkasoe. Beurangkasoe. Boh teungku sama sekali pun, meusti teungku nyan brok até, akan geupeulahé aneuk bak teungku nyan lé Allah jeuet keu kayée krak nuraka. Meusti dikeudi hana aneuk teungku, ka keu gobnyan ju. Peue payah teungku. Meusti aneuk geupih hana, ka keu gobnyan ju jeuet keu kayée krak nuraka. Maka watée lheueh jikheun lé unta lagée nyan, maté unta nyan. Watée maté unta nyan, treb bak treb, rupanya mumé peurumoh Mus'ab. Watée mumé lahé teuk sidroe aneuk agam. Watée lahé aneuk jih iboh nan Walid. Nyan dan Fir'aun. Jadi nama Fir'aun Walid. Walid nyan meunyoe tatuléh bahasa Arab meunoe jih, waw, lam, pakai ya, baru dai. Walid. Sebab bahasa Arab na walidun teuk anak, waladun meusti kan? Walid ayah meusti, walidun, waladun anak. Nyan, meunyoe Walid, itu nama Fir'aun. Rupanya watée lheueh lahé nyan treb bak treb meuninggai Fir'aun. Meuninggai ayah jih. Tinggai teuk si Walid nyoe. Si Walid nyoe rupanya hobi jih meujudi. Manyak kon meujudi, sabe-sabe meujudi. Watée meujudi sabe-sabe geukheun lé mak jih, "Aneuk, Walid, bék ka meujudi sabe ya. Abéh hareuta ayah." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Bahasa geutanyoe, ana un, unun nyan, un artinya aku bisa mengurus diriku. Meunyoe bahasa Aceh, lôn jeuet kuato droe. Nyang keu un rupanya mengurus diri bahasa nyoe. Ana unun nafsi, lôn jeuet kuato droe, ku bék ato lé droe. Nyan un mai. Akhirnya talo sabe-sabe bak judi teungku abéh péng. Watée abéh péng, malée jih. Watée malée plueng. Jadi plueng bahasa Arab fir. Farra yafirru fir. Jadi karena jih plueng, ikheun lé gob Fir'aun. Peue makna Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan Fir'aun. Meunyoe meunan taeu lom hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang meujudi lam donya, di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Nya, nya, Fir'aun geuhôi lé. Jadi ureuëng meujudi di donya. Meusti nyoe contoh. Contoh, ureuëng gampông Sentosa nyoe na nyang meujudi. Nyan di akhirat geupeudong lam kawan ramé geuhôi Tuhan. Fir'aun Sentosa. Nyoe contoh bék salah, bék enteuk keuneuk hambo lôn lam krueng. Fir'aun Sentosa keunoe. Jadi payah jak. Geupeureumpok ngon Fir'aun asli. Nya, nyoe aduen keuh. Saboh ma laén yah keuh. Keudeh ju sapat. Ha, ni. Singoh geutanyoe di akhirat teungku geupeusapat meunurot profesi. Meunurot profesi dia. Meusti na ureuëng uroe nyoe beunci keu agama, beungéh keu teungku. Nyan keuh peureuté Abu Lahab jameun. Abu Lahab beungéh keu Nabi, beubék geubak dakwah Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu teungku, ureuëng nyang beungéh keu ureuëng bak agama, geupeusapat ngon Abu Lahab. Maka Quran neuraka nyan ka meutingkat-tingkat jih meunurot profesi. Ureuëng nyang peugah droe Tuhan, nyang meungaku droe Tuhan, peureuté Fir'aun jameun nyang meungaku droe Tuhan, Namrud, ureuëng beungéh keu Tuhan. Nyang keu ureuëng uroe nyoe nyang beunci keu rumoh Allah, nyang beungéh keu rumoh Allah, akan geupeusapat-sapat ngon ureuëng nyan. Nyan idéh jih miyueb bak nuraka asfala safilin dimiyueb that nyan. Nyan kelas mewah that nyan. Nyoe basa tanyoe kelas VIP yub. Alheuh nyan na ureuëng teuk laén lom, ureuëng nyang ba dakwah meusti. Meunyoe nyang ba dakwah uroe nyoe geupeusapat ngon sahabat Nabi, karena Nabi nyan buet geudakwah, geupeusapat ngon sahabat-sahabat Nabi lam syeuruga, maka syeuruga juga meutingkat-tingkat. Ureuëng nyang maté syahid, para sahabat cukôp le syahid. Nyang meunyoe tajak u Arab buku nyan, cukôp jai ureuëng syahid tu. Di Baqi', na kubu-kubu ureuëng syahid, teumasok nyan syuhada bak Gunong Uhud nyan. Cukôp jai, nyang ureuëng-ureuëng nyang maté syahid bak jalan Allah, nyang keunan geusapat singoh. Nyang meunan jih meutumpôk-tumpôk jih di akhirat. Meunurot profesi, nyang keujeuet maka lôn peugah ureuëng meujudi geusapat ngon Fir'aun. Nyang mabök untuk na kelas droe geuh. Nya meunan, nyang pajoh korupsi, nyang teumpat idéh laén-laén profesi lah. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, nyan keuh Fir'aun nyan meukawen ngon Asiah. Asiah sidroe ureuëng inong nyang paleng gét. Maka hadir bak malam lahé Nabi. Hai. Watée lahé Nabi malam nyan neuku meusu. Binatang seungab mandum malam nyan teunang, angén ipot teuga that pihan. Su'uem that pihan. Nyan keuh malam nyan malam Lailatul, ya, ni. Di malam lam donya nyoe nyang paleng gét, Teungku, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nan dipeue? Nyang keu malam lahé Nabi. Ngon malam Lailatul Qadar leubeh gét lah malam lahé Nabi, sebab meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Nyan malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyan bagi geutanyoe umat. Tapi meunyoe keu Nabi Muhammad, malam lam donya nyoe nyang paleng gét bak Nabi, itulah malam Isra dan Mi'raj. Pakon gét? Karena malam nyan Nabi melihat langsung Allah Taala. Jadi beda-beda. Keu Nabi malam nyang paleng gét malam Isra Mi'raj. Keu umat malam nyang paleng gét itulah malam 12 Rabiul Awal. Malam lahé Nabi. Di malam nyan mandum tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Budia-budia dari treun mandum. Sehingga karena malaikat geutreun le that-that, meujuta malaikat nyang treun, rupanya jén nyang na i langét han jitreun. Watée ka jitreun, ka siteungoh jitreun, ikalon teuk sayeuep malaikat ka padok donya nyoe. Rupanya han teumbos lé. Ibeudôh jén nyang ka jitreun, iék lom u langét. Watée iék u langét, kan ka teuntée meurumpok lom ngon jén laén. Jadi jén nama jén jih. Itanyong lé bos jén, "Peue jih hana treun malam nyoe, hana operasi?" Soe lé jén-jén laén ni miyueb, hana keumah. Sweeping yub brat that. Cukôp brat malam nyoe. Hana deuh bumoe, han jeuet tatreun. Pakon lé? Hom hana meutateupeue peue keujadian. Jadi ubena jén hana teupeue keujadian lahé Nabi. Hana jén, hana treun jén. Nyan keuh maka malaikat geutreun mandum. Meulahé Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi Muhammad, geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi lagée ureuëng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12. Artinya, jaroe keudeh bak tanoh miyueb. Jaroe ban 12. Teuôt meupeudong lagée ureuëng sujud, posisi meunoe sujud. Watée posisi meusujud, ulée meutangah. Ha, meunan, ulée meutangah u langét. Teuhah babah, iteubiet su lam babah. "Ummati, ummati, ummati." Ha, neuba lahé kon nyang geukheun. "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Ban lahé, teuingat keu geutanyoe. Geutanyoe rab maté, hana teuingat keu geutanyoe. Nah, nyoe beda deungon Nabi Muhammad. Watée keuneuk abéh umu Nabi Muhammad, watée keuneuk abéh umu Teungku, nyan babah Nabi beu-beu teuk meumat-mat, basa geutanyoe mantong meumet-met, geubeudôh peurumoh geujak deungoe, geudeungoe lé Aisyah. Watée geudeungoe peue ata geupeugah Nabi, rupanya mantong jiteubiet su, "Ummati, ummati, ummati." Keuneuk abéh umu ummati. Nyang keuh ban lahé kon nyan. Pakon lahé Nabi sujud? Menandakan Nabi geuba seumayang. Pakon lahé Nabi teucruk? Meunyoe lahé Nabi teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet umat Muhammad geutanyoe nyoe, ci nyoe. Nyoe tanyoe umumnya ka ureuëng jak u laôt. Nyan manyét, manyét biasa meunyoe meuteumeung di laôt, Teungku, meunyoe manyét ureuëng Islam, biasa taturi. Manyét pasti teugom. Meunyoe manyét ureuëng Islam teugom, meusti teulanjang, teugom nyan. Pakon teugom? Nyang keuh bék deuh keumaluan. Nyang keujeuet mangat that tanda biasa. Meunyoe manyét kafé, barô lam ié pum teulinteung meunan. Meunyoe teulanjang meusti hana pakaian, Teungku, cit tadeuh mandum, oh, man, ka peuék bendera deungon laôt. Tapi meunyoe manyét ureuëng Islam teucruk, geutanyong lé ureuëng teuma tsunami ureuëng nyan, ureuëng teulinteung-linteung, Teungku, nyang keuh mungken geutanyoe hana lé malée. Mungken seubahagian ureuëng geucabot iman lé Allah. Maka Nabi beliau lahé teucruk. Dum teucruk Nabi, dum noe geutanyoe, meunyoe teulinteung Nabi, nyang teupeu bri cit tameulhon ureuëng. Nyan keuh maka geubeudôh Asiah geumat Nabi Muhammad, bukan karena teucruk geubeuet. Geubeuet lé Asiah meukeumat bak tanoh. Geubeuet lé Maryam meukeumat bak tanoh. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn." Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Nyoe pat ija sawak lôn tacok tabungkôh aneuëk lôn, tapeulimbot aneuëk lôn." Geucok ija sawak Aminah geubalot Nabi Muhammad. Watée geubalot Nabi Muhammad, barô geubeuet, barô teubeuet. Ban geubeuet sab geukalon teuk muka gleh that-that. Meusineuk darah tan, nyan nyang takheun lé geutanyoe. Yo wiladah tan meuligan, ka lheueh khatam yoh masana. Yoh watée lahé hana meuligan, artinya hana keunong darah. Ka lheueh khatan. Peue makna ka lheueh khatan? Ka lheueh sunat. Keupeue Nabi Muhammad ka lheueh sunat? Sabab meunyoe gohlom lheueh sunat, ya payah isunat lé gob. Meunyoe isunat lé gob, ya teuntée ikalon lah. Hana mungken ureuëng sunat hana kalon. Mungken sidroe ureuëng sunat gob hana kalon-kalon. Meusti geujak ureuëng sunat, keuneuk sunat tanyoe hana kalon-kalon. Geukheun ka siap, ka suet ju ilu. Gunting meunyoe teng, teng, teng. Geucok gunting, geuculok ju keudeh hana geureuh. Puam geukop. Ka ban meutarek kaki beutôi. Ya teuntée geukalon lah. Maka Nabi Muhammad watée lahé ka lheueh khitan, pakon ka lheueh khitan? Ka lheueh sunat, bék sunat lé gob. Nyan geupeugah lé Allah nyoe. Keuneuk peugah syariat geutanyoe, syariat Nabi Muhammad nyang lagée nyan, ya, maka geutanyoe peugah na sunat bak ureuëng Islam. Nabi Muhammad ka lheueh sunat. Ya, ladôm na ureuëng peugah meunoe lom, Nabi Muhammad hana teungeut-teungeut. Ya, na peugah, na ureuëng peugah meunan, Nabi Muhammad seumeu udeb hana teungeut. Peugah sabab meunoe, lam yahtalim qattu, Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Na ureuëng peugah Nabi Muhammad hana geuéh-éh nyang keujeuet hana meulumpoe. Bukon, nyan salah makna. Lam yahtalim, nyan bék salah makna. Lam yahtalim artinya yahtalim nyan ihtilam bahasa Arab. Ihtilam bahasa Arab, inzal geuôi lam kitab. Makna inzal, iteubiet mani. Jadi bak Nabi geutanyoe, meulumpoe nyang iteubiet mani hana. Meunyoe lumpoe laén na bak Nabi. Nabi Ibrahim geumeulumpoe. Nabi Ibrahim watée geusie aneuëk geuh nyang bak Ismail ka geupeugah, "Inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Neuk, nyoe basa nyoe, lôn kalon lam lumpoe, fil manam, dalam tidurku. Nyang ka meulumpoe nyan. "Anni azbahuka," lôn sie gata, "fanzur madza tara," kiban nyak peundapat gata? Lam lumpoe. Nabi Ibrahim geumeulumpoe. Jadi makna lam yahtalim, ihtilam, lumpoe teubiet mani nyang hana bak Nabi. Ha, hana lagée model nyoe ban taéh tapet mata langsong laju ka teubayang bui dua boh lam ngon. Ha, cit nyan laju deuk ban tabeudôh singoh, ka rupanya kon bui bulut, tanyoe bulut. Ha, ban teuthée ka teubiet mani nyoe ka. Nyan keuh bak Nabi hana nyan. Lumpoe nyang ipuwét-wét lé jén nyan hana bak Nabi. Nyan keuh makna lam yahtalim, kon hana meulumpoe meudeh. Nyang bék salah-salah. Ah, meunyoe kon tu teungku tanyong laén bak, teungku tanyong laén bak ulama. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya watée lahé Nabi nyan, teungoh geumat-mat lé Aminah, teungoh geumat lé Asiah, teungku ban geu muka lagée ureuëng boh beudak, cukôp wangi, jibeudôh bée wangi luar biasa. Malam nyan malaikat geutreun mandum, geujak malaikat. Geucok lé malaikat Nabi Muhammad. Watée geucok Nabi Muhammad, geucok Nabi Muhammad, suap geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém teungku dikupruk-kupruk sayeuep. Ubena cicém seunang mandum, beugeumbira ngon wab lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt lam laôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt teungku jiteumeugob mandum, bum, ju i laôt. Nyan kon eungkôt keurapai ngon eungkôt surée teumeugob, biléh-biléh teumeugob. Sabe-sabe teumeugob. Nang geutanyoe lé ureuëng na teumeugob sabe teungku, nyang keu sigoe teumeugob, laén bajée teumeugob. Nyang keu ngon wab lahé Nabi Muhammad seunang that, nyoe nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Ternyata binatang seunang ngon wab lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba di lauteun. Keupeue geuba lauteun? Geujak peugah bak binatang lauteun, "Binatang mandum lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lauteun sujud mandum. Bak kayée sujud mandum. Binatang mandum sujud. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asée, ha, keu nyang hana sujud. Nyang bui ngon asée hana sujud. Mungken nyang keu nyang wab geupeuhareuem lé Allah. Hai tem sujud. Nyan kala. Nyang keujeuet, binatang nyoe mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh nyang hana. Nyang keujeuet maka masalah maulud nyoe na pro dan kontra. Meunyoe tapeugah nyoe lam gampông, peue tasi leumo budaya, mandum setuju, setuju. Nyan meudua droe na nyang hapé ulée, mungken jih keuturonan jih. Hana setuju meunoe. Nyan keuh nyoe keuh rahmatan lil alamin, sehingga luar biasa, anco patong-patong dum lam Ka'bah ngon wab lahé Nabi Muhammad. Nyan rahmat, mudah-mudahan malam nyoe ngon tadeungoe nyoe juga geutanyoe mendapat rahmat daripada Allah deungon wab lahé Nabi Muhammad. Meunyoe taceurita panyang lom, cukup panyang, tapi tanpa terasa jeuem siteungoh sa ka. Ya, nyang tanpa terasa ni jeuem siteungoh sa lewat ka waktu Indonesia bagian calang. Laén watée dan kesempatan tasambong leubeh luwah leubeh panyang. Nyoe keuh mantong nyang dapat lôn sampaikan, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, kadang-kadang malam nyoe geutueng doa geutanyoe oleh Allah. Roh nabi-nabi kadang na sajan nyoe, na malaikat malam nyoe juga ikut hadir untuk memeriahkan maulid. Mudah-mudahan doa geutanyoe geuaminkan lé malaikat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.